Okay. Tuzan Rungtlang au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Ramchung ramleng ngaihchiatnak tongmi siseh, lunglawmhnak tongmi siseh, hika hmun hin nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Tuzan zongah ka hin kan ralbawi Omika nih a vun kan ṭhutpi. Cun ka hin tlemtlem hi a rian a vun in manh deuh lo caah donnak ah hla fung khat te vun kan sak piak lai i a vun kan chuahtak chung lai i aa manh in a luh manh si cun a vun lut ṭhan te lai. E mah te kha thawng ka vun in thanh hna. Sisehlaw hmasa bik ah donnak tampi ka chim hlan ah tlemtlem hi aa manh lo tukmi te a si caah hla fung khat te donnak pah in cun amah zong nih biasia te a ngaih sual ahcun a vun chimnak caan si lai i cucun Henry hi tlawmpal ah a vun lut chom lai, a vun i manh dengmang te. E tuzan cu Omika le kei mi hi single bak in bia kan i ruah lai. E mi hi kan ralbawi a fel taktak mi a si i kaa bochan taktakmi kan ralbawi si ti zong kha chim ka duh. Lihchim a thiam lomi a si caah a chimmi bia kha ṭha tein ngaih zong rak i zuam u tiah hika hmun hin thawng ka vun in thanh hna. Lihchim a thiam lo caah biatak tein bia hmaan lawng te hi a chim lai i cucaah cun a ngaih zia le a tuaktan zia zong kha rak kan thiampiak te u ti kha chim ka duhmi si. Sisehlaw donnak pah in ka hin tlemtlem nih hla a vun kan sakpiak lai. Siseh, tuzing caan zong caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah a lai ah Jesuh timi thangṭhatnak a thiang si lai. Music Rama. Eh. Ra ko. Na music kan duh le up deuh tlawmpal in. Minung taksa sinak le thinlung nih a ngei kho lomi Jesuh dawtnak kan Khrihfabu ah remnak le daihnak a len khawh nakhnga Jesuh sawm u. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Chungkhar ah Jesuh pennak a tlung maw? Khrih dawtnak par tla in kan leng maw? Zawtfah ngaihchiat hin phun le buai caan ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Lungphaw hlawtnak kan ram ah chung le minmei bang ṭian seh. Dawtnak le remnak Jesuh leng seh. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a um ko lai. Kan khua le kan ram. dir cang seh. Khrihfabu kip ah Jesuh bawi cang seh. Ngaihthiamnak nun duh dim leng cang seh. Kan nun ah Khrih mui sam cuang cang seh law kan ram ah Jesuh lawng bawi cang seh. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk tlemtlem. Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko seh. E vun kan chuahtak ko law naam tuan te i naa manh tik tu ah khan vun kan luh piak ṭhan te law naa manh lo si le hmaizarh tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Ke tuzan caan ah Christina zong vun kan luhpi i cungah kan i lawm. Christina tuzan mah hi kan ralbawipa hi mi e peng kan ralbawipa si i Omika a fel taktak mi si an hi lihchim thiam lo mi si. E tuzan zongah nangmah zong nih bia na vun hal te lai i e cun Henry kha a rak lut chom te lai i nangmah le keimah le Omika kan si lai. Se kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duh mi si. Tuzan ah caan pek tein ka hen a vun kan ṭhutpi i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh ti kha vun chim ka duh mi si. A si ahcun amah he caan ka vun pek lai i amah nih kan ram umtuning cun an ṭhut an dir ning zong siseh cun a phunphun tulio ah hin zeidah kan tuah hau, zeitindah kan um hau, zeitindah kan ṭhut dir hau, zeiti deuh in dah thazaang kan lak hau, zei bantuk in dah ṭan kan lak hau, kan ram dothlennak Hakha laknak caah tah zeitluk in dah ṭan kan lak hau hei ti bantuk, cun zeitluk in dah thazaang kan chuah hau ti bantuk kha amah nih a siarem ning tein a kan chimh lai i a kan chimh dih khan Bei nih Christina nih sinah caan ka vun pek lai i amah nih a ṭha a rem ti ning in bia a vun chim dih hnuah biahal awk tete a ngaih si le update a um si le update zong kha a vun tuah chih te lai ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh ah hin kan ralbawipa sinah caan ka vun pek i amah nih a siarem ning tein caan kha a sau tuk lai na ti hrimhrim lai lo. Christina le keimah lawng kan si. Kannih hi a chim lengmang mi kan si ko caah nangmah tu nih khan na duh can cei cikcek in chim ko ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh nangmah sinah caan ka vun pek. Tampi ka lawm. Siseh, kukep ka lawm. Kanmah le ti Kawlram in chim te, tuzing caan ah Tuesday cun zan te makhan ramchung ramleng nu le pa he tonnak caan ṭha biaruahnak caan ṭha ka van hmuh caah kan tampi ka lawm i mah kha a rak kan ṭhutpi tu kan mipi dihlak nan cung zong lunglawmhnak tampi ngei timi kha pakhatnak van chim duhmi si. Cun mah ka hin zei kan ti lai thlangau ti tawlreltu rethei taktak in ti mah pumpak rian hmanh ṭuan caan ngei loin rethei taktak in tawlreltu rungtlang au thawng tawlreltu phu dihlak siseh ka nupa te nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha va chim chih ka duh. I keimah ka min hi Salai Omika ka si i kanmah B1 a khan mi peng ah khan tu hi chairman mi peng president region president ka van taih lio si ti. Tu hi ka rian tak cu region president si i timi ti kha ti keimah kong zong kha tu kha cu ralbawi lei ka van tlai ti lo i president uk hruainak lei tu ah khin president rian kha ka van ṭuan lio a si timi zong kha keimah kong te kha te tlawm theihternak van ngeih ka duhmi si. I dohthlennak kong hi nulepa si zong tampi mi ah zei kan ti lai tu mah kha Nungtlang au thawng i ṭhithruainak an si zongah caan tampi ti kan dohthlennak zeitindah hmai kan cal hna lai, zeitindah thazaang kan chuah hna lai i acun zeitindah khua kan sak ti hna lai timi hi ti tampi kan i ruah cang hna i atu ah hin keimah pumpak zong hin ti tampi van chim awk hi ka ngei lem ti lo a ruang cu dohthlennak kong hin tampi zingzan in ti face to face siseh online siseh phunphun in ti kan ti he zong kha tampi biaruahnak a um kho cang cahan kanmah nak hmanh in khin ti zei kan ti lai a theih hmanh khan nan van theih deuh cang lai ti zong kha zumhnak ka ngei ti a ruang cu kannih hi cu ramtang ah tak in ti rianṭuanmi kan si i kan dothlennak ah hin ti kan sining le caan te ah khin ramtang te kan um ti ah khin tampi zei kan ti lai dothlennak kong hin te tampi nan kan theih cang ko lai ti zong te van nawl ka duhmi si ti i dothlennak hi kan ruah lengmang a si ahhin cun atu hi kum nga kan van rau cang i hi kum nga kan rauh chung hin tampi thil sining zong kha aa thlengmi a van um i ti hi kum nga chung hin minung tampi zong nih kan ram le kan miphun luatnak ca tiin nunnak zong an pek cang. Kanmah Step Hakha lawnglawng hmanh in minung 70 leng nih te 78 76 te cu mah nih nunnak an van pek cang i cun pumtlamtling lo tiah minung tampi ti van um cang i dothlennak he zeitin kan tuah awk a si ko ti. Hi dothlennak hi a hmaanmi a dikmi si tiin ti kan i ruah caan in caan caan dothlennak zong hi kan van tuah. Kum nga chung kan rian le vialte ka ta dothlennak hi kan van tuah cang dingmi si ti tak cun mah kha dong hin ramchung ramleng kan mipi lei si zong ah hin thazaang tampi nan chuah nan paw i rih bakin ti i uknak pi teinak hnga caah tiin a lam kip in ti kanmah ramleng in cun kan chungah pum in takpum in rak i tel a ṭha lo caah kan chuva kan i tel seh tiin ti rethei taktak in hmuhmi chungin ti dothlennak ah pek in kum nga chung in kan ṭuanṭi cang hna. I a theipa kan zoh tik zongah ti a theipa hi dothlennak hi zei kan ti lai tampi hmai a kal ko a ruang cu kan ṭanṭinak thawng a simi a si. I kan ralpa zong nih hin a ṭih bikmi cu kan chung i ramleng he lungrual tein kan ṭanṭi hngami le kan lung aa rual hngami khi a ṭih bikmi a si caah ni caan ah phunphun in ti lungrual lonak hi ti bantuk ve hna kha atu an van kan ti lai a van sermi khi si i sihmanhsehlaw Laimi hin caan caan te kan chungam nih kan lung a rual kan tang ti kho ti hmuh tiah khin ti kanmah zong mah kan ramdang kan umnak hin kan thazaang hi kan hrampi nan si a ruang cu kan hnulei ah hin kan mipi nan um ko timi hi rian hi dothlennak rian kan ṭuan tikah hin thil dik thil hmaan kan tuah nunnak ah ban kan tuah timi hi kan kan thazaang set hnih ah hin hi thil kan tuah mi cungah hin kan hnulei mipi nih a kan dirkamh ko mipi nih a kan umpi ko timi te hi zei kan ti lai kan thazaang a si. I mah ca hin dothlennak a tak rian a har taktak mi khi si. I ramchung le bang an cun kan ralkap le raltuk sia ti a dangdang rianṭuannak hi a rak har bak rihmi si. Sihmanhsehlaw hnulei ah hin tiah kan mipi an um ko mi le hi rian hi kan ṭuan awk a si ko timi ti kan thazaang pakhat te le hi cu uknak ṭhalo thil ṭhalo hi Pathian zong nih a kan fialmi rian a si kan tuah a si timi te i tlaihmi te mah tlaihtlak pakhat tein kan i can tiang hin dothlennak a dong lo i hmai a kal khawhnak a si timi zong kha ti chim ka duhmi si. Kan theih bang tu lio kan boruak ahcun ramchung lei hin cun kan boruak ahcun tampi thusin kha aa van i thlengmi um. I dothlennak kong hin kan lungdong lo seh ti chim ka duh cun i tampi caan caan hin van chim ka duh ngai cu dothlennak hi kan i fian zong a hau i cun hihi hi uknak ṭhalo ti hi kan doh hrim a hau timi khi van chim ka duh cun caan tawite hnangamnak ruang i ti chikkhat te i dornak chikkhat te tlawmpal te dohnak ruang khin ti dohthlennak kan kal cangmi a luan ci kan kal cangmi dihlak kha zei rel lo in kan um sual lai timi zong kha hi tuzaan ah hin kan i ti sin kin ti van ruah van ruah ka duh ngai mi si. I dothlennak hin caan tampi cu minung hi ti zei ka ti lai keimah ka lung ummi ti kha van chim ko lai ti a fah deuh sual si zongah ti lai phundang ruah lo tiin i dothlennak zong caan a van sau caan a van sau kan van kal i Minung he dohthlennak a chung tak te kanmah chungkhar taktak i thihnak nunnak kan ti ko lai ta ti rian a harmi an i pumpek hna ni ma tiin langhla ve ko nan cun dohthlennak thazaang kan van pek ngai. I kan zei kan ti lai i kanmah tak khi ti a chung i kan i paih thlai kan ti ko lai ta ti i kan fale hna ramtang tak te an bantuk zei kan ti lai an bantuk hnulei ka hnulei in khin ti zei kan ti lai bei deuh in khin bia le hla deuh in khin dohthlennak he thazaang he Laimi tampi a a van thazaang a van pe ngaimi kan lo nain nihin caan ah kanmah fale caan ah a van phanh kan ti ko la ta tahchunhnak ah khan i atu ah khan ralkap hna van i ṭuan ralkap thar hna van tuah ve khi si i kanmah caan ah kan chungkhat caan tak a van phanh ah khin i dohthlennak hi kap ka dang kap dang pin a van hmu ṭhan mi hna he kan lo sual maw timi zong kha a van chim ka duhmi si i Atu kan tuahmi rian hi ti tu si mu ṭha mani a si zong khan te ralkap thar te van i tuah ka si. Van i tuah ka si. Kei cu an ti tawn hi hi ka sin ah khan chim tawn mi cu mi hi mah kong ah hin zei kan ti lai mi hi a ṭhat ṭung lo zei kan ti lai ana sin pe lo ko cu voi na timi kha an van ti. Ana mi hi kei cu ka ti mi hna cu mi cu ana sin a si lo ram rian bak a si. Vawleicung tampi kan zoh si zongah atu a dang dang kan zoh si zongah a dang Taingta pawl kan zoh a si zongah tuante an rak tuah cang. Annih nih mi hi ana tiah an ti ti lo. Dothlennak caan saupi an tuahmi bantuk bantuk ralkap hei auhnak in mul phungphai hna an suaimi annih caah cun annih hin cun mi cu a min ti khin an i ruahmi a si ti lo i a mi cu ram rian bak a si. Mi cu kan tuah ding a si timi hin an i ruah cangmi a si timi zong kha zeitin ti lai ka ti tawnmi hna si. Ka chim duhmi cu ni caan ah hin i dothlennak hi kan zapi tein kan i teltum dih a hau. Hi dothlennak hi a hram thawk in kan rak timi cu mipi dothlennak tiah bak in min kan rak putmi si. Ni caan tiang zong in a voi ah kanmah nizan te kan nih Step Hakha dirhmun le bang an cun mipi dothlennak timi kha kan i tlaihmi si caah ni caan ah mipi he ṭha tein hin ukhruainak phung ser le mipi lungtling tein ṭha tein nizan tiang a kalmi kan si. Mah caah cun a zei kan ti lai. Mi hi kan han kan zapi te kan ṭan ti dih a hau. Kan zapi te kan i teltum a hau. A ruang cu mipi hi mipi dothlennak a si timi zong kha mipi zong nih khin van kan theih piak lo timi zong kha ti theih ko buin kan van kan theih piak chinchin lo timi zong kha van chim ka duhmi si. Atu ah hin kan tu Simhum Thamani ah timi tam deuh ka van chim ko lai. Hi kong ah hin kan theih ding a simi cu atu han kanmah nih a niamnak an ti ṭha tein kan i auh lio i Simhum te kan dothlennak hin te zalong te kan i pek lo si ahcun atu ah hin ralkap hi va um hlah usih law mi mah i tu mi Aung Hlaing acozah nih hin uknak hi van ser hlah law a rauh hlan ah Simhum Thamani a van tuah bak te lai. Kannih Chinram chungah hin Chinram ah kan van tuah i khualeng chuah kan kham kan ti. Chinland chung leng in. Sihmanhsehlaw mah ruang cu zakhat zakhat kan kham kho lo. A ruang cu kan caah thil tampi mi a um. Sihmanhsehlaw mi Aung Hlaing nih khin Chinram ah ti khin van tuah sehlaw a van tuah lai ani cu ram pumpi cozah bantuk a van tlai khomi a van si dih caah Kawlram bak in a kham si ahcun khoika hmanh chuahnak um lo. Ka chim duhmi cu ni caan ah hin mah bantukin dothlennak a caan ṭha kan ngeih liomi tu ah hin hihi tulio i kan i pumpek lo a si ahcun hmailei ah kan duh lomi uknak chung i ah maw zei kan ti lai kan caan khi kan liamter lai. Mah nak sa an cun ni caan ah mah tuk dothlennak hi kum nga leng a kal cang i hmai a kal cuahmah mi ah hin a dik a hmaan komi rian ah hin ti kan ṭuan deuh awk a si lo maw timi zong kha van chim ka duhmi a si i ahcun tampi tulio kan tonmi ah hin kanmah ti maka Chinland chung khan tampi mino mino tam deuh khi cu hi dohthlennak ah hin ti thazaang chuah piak kha an duh dih an duh ko mah kha sihmanhsehlaw nu le pa nih hin kan fale kha hramhram in ti a zei kan ti lai dothlennak khan nan thi sual lai ee mi zei kan ti an thi sual lai an bei sual lai ti phan le vei ah khan ti tiah ruah ah khan phunphun in ramleng hna kan kuat hna an duh na lo buin sian hna kan kaiter hna ma ti in khin fale kha kan tuah hna ma kha a ahcun ma kha a si awk ma a si awk si lo cu zong ka ti tawn mi cu minung timi hi kan thihnak kan nunnak ah hin Pathian kut ah um bak mi si. Ralkap kan luh lo zongah kan thih caan hna cun kan thi thiam lai i ralkap kan luh zongah Pathian nih a caan a rem rih lo ti kan nunnak ah kan zoh thiam ko lai. Ni ni caan ah CDF Hakha ralkap zong tampi zanga le a um. Mah chung zong hin an thi dih ma cu kan thi dih hlei lo. Pathian kan nunnak te Pathian kut ah um si ko. Mah caah cun minung hi thil dik khi kan ti lai ti kan tuah awk hngami thil a timi kan tuah lo i kan kan tuahter hna lo i kan zaamter mi hna an duh lo a dang kan rak tuahter mi hna tu khi mi khi kan ruah ahcun mi khi sual a si ko lo maw? Matikin cun teinak hi kan duh maw ti kan duh cio. Teinak hmuh kan duh cio ṭung nain zei kan ti lai a ṭuan kan zum lo cun a ṭuan kha kan i pumpek te lo ahcun cu zeitindah kan si ko lai timi hi ti kan chim chih bang ka duhmi si. Atu kan dirhmun ah hin mah kal hin zei kan ti tuk kap thum bantuk kan um tu miohlai ralhrang liap ralkap timi le mipi ti bantuk in kan um. A hlan zong kha tu hi mino tampi he mino tampi mah kal a um ti ko kha zong ah maw mah kha si. Atu lio hi mino tampi zong nih ruat hna seh ti ka duhmi cu kan hawile nih kan miphun le kan ram ca nunnak pek ah kan ral an tuk an doh lio ahhin kannih zalong tuk kan ummi hi a siok bak khi a si lo. Kan lungput cia kha ah mino pakhat ka chuak ram ram le miphun ca rian ka ngei ve. Mah ca cun tulio ka hawile nih an tuk an doh han te hi i i se kan kum awk a si lo ee timi hi le kan ti lai i ruah cio ding in hna seh ti hi ka duhmi a si. Cun naka hin ho paoh hi mirum kan sining kan dirhmun aa dang cio lai. Mirum fa zong kan um lai, sifak fa zong kan um cio lai i hi dothlennak ah hin anih pa nih hin va tuah ko seh, kei cu ti khin kan i ti awk a si lo. Hi Chin ram chung ah hin cun hohmanh hi thleidannak a um lo. Kan hi rian ah hin zei bantuk ri ka hmang kan si zongah kan Lai tlang hi kan miphun caah cun ṭuanvo khat te kan ngei dih ti ding zong kha kan chim chih ka duh i ah annih cu tang ngei lo ah zeihmanh a tuah kho lo i annih ko annih kha cu nunnak peng ah tu ko seh annih ko kannih hna cu vei ah zei kan ti lai ram a ṭhat tik zongah ti bantuk le vei kan ti awk a si lo. Ram a ṭhatnak tu ah khan thazaang hi kan chuah cio ding a si. Zei bantuk dirhmun kan dir zongah doctor kan si zongah engineer kan si zongah fimthiamnak mirum fa kan si zongah kannih cu hi dohthlennak hin cun pei lo annih nih ṭuan ko hna sehlaw kannih cu a dih tiah tu ah khan ah ramsia tik ramsia tik tu ah khan kan bei te lai ti kha kan i ruah ding kha a si lo i atu lio cu a ṭhat lo a ṭha lomi dirhmun kan phanh caah a ṭhatnak hnga kha aho paoh nih kanmah le dirhmun cio in khin kan doh doh ding tu kha kan rian a si lo i kan i bawmh hna ding dih tu kha a si. Mah lo i hi ramrian kong ah hin annih kannih kan ti tikah cun kan lung aa rual lai lo. Tampi kan tonnak zong ah mino hriamtlai le a dangdang kha zong kan tikin a chuah mah mah nak sak ah le dirhmun si zongah doctor nih a kei cu ka fimnak in zei le ka thiamnak in doctor na ka tuah lai. Engineer zong ah kei cu ka fimnak ka thiamnak ka tuah lai. A dangdang kanmah le cawnmi cio cungah catang ngei pawl zong ah mi cu kan cun dothlennak kan ṭuan awk a si timi le a dangdang si zongah a mi cu kan i pumpek cio a hau. Zapi te lungrual te kan kal a hau timi kha i seh chih cio hna si timi zong kha a van chim chih zong kha ka duhmi a si. Ti cun atu ah hin ṭihphannak phunphun in kan um. Khuate lei dirhmun zoh lebang ah khan cun khuate lei dirhmun zoh lebang khan cun ka van chim ko lai. Kawlram hi Covid in aa thawk i ti tu Myo Han in ana a van lak in hin a phunphun in tlawmpal ah te zei kan ti lai vanlawng hi ti phun in tin khuate lei kan dirhmun ahcun a hlan ahcun atu hi vanlawng timi kan rak sihmanhsehlaw tu cu vanlawng ral ti bak khan ral kan zaam cio i kan dir ka dir zong van sa ko seh ati ka vanlawng zuak va kan van van cio i hmanh ah kan um ngam lo mah kha van si ahcun atu le bang cu kha mino tlaih ti mino tampi kan van zaam mah kha si i atu mino tam tam deuh zong te khual um mino tampi zong kha vanlawng ral ti zong kan zaam hlei ko ah mino ti bantuk in zaam kho kan matin kan ti kan ko sa cun hin kan dothlennak tihnak an doi cun zeitik hmanh ah hi dothlennak hi kan tei lo. Zeiruang ah dah hi dothlennak kan tuah ti si ahcun hi anasin kan dohmi cu ṭihphannak chung luat kan duh zalong tein um kan duh caah khan dothlennak hi kan tuahmi a si. Minung pakhat amah pakhat i a right ti ti a covo te amah pakhat a right ti zalong te a hman khawh nakhnga caah tiin khi minung pakhat i a zalannak a right ti zoh bu khin dothlennak hi ni caan tiang zapi nih dothlennak kan tuahmi a si. Culo kan thinlung chung ah ṭihphannak lawngte kan khah peng, zamnak lawngte kan kan ṭih kan ral cu tahchunhnak keimah le keimah nih ral ka tuk thai ding a si ka ral cu thi dengmang ka ṭih ka zam tak ka ti tik dah ka ral cu ka tei lai ka tei lai lo ka zam peng nain ka ral ka tei lai lo khi ka ral pa khi ka tuk ve lawng ah khan tei ding a si. Ka ralpa ka ṭih i ka zamtak peng ah siangpahrang cun ka zam pu cu ka zamnak cu ka thi te ko lai. Zeihmanh zong kha kal ding ka si lo. Ka hi chim duhmi cu hi hi tu kan thar kan i chuahmi hin kan zapi tein tang hna seh lawng tein tang hna seh i pumpe ko hna seh kan rian ah hin mah si lo kan zam tak peng si ahcun Kan ralpa cu kan zaamtak ko a kan dawi peng ahcun kan tei ko lai. Hei chim ding cu ṭihphannak kha kan ṭihphannak a kan khah peng ko seh ti hmanh ah hi muihnak chung kan um peng lai. Lennak timi hi kan hmu kho lai lo. Na ca cun ṭih hna hlah usih. Tu kan vawlei pumpi zoh te khoika dah kan zaam hlei lai, khoika hmanh zaamnak hlei um lo. Mah nak sa in cun zaam lo in cun minung timi cu a zaammi cu a sualmi lawng an zaam i a ding a fel komi ṭha tein ami cu ka tuah ve a si ko timi cu zaam ding ka si lo. Zaam timi cu a hi cu ka zaam awk a si. Mah ka kan ti lai. Zalong tein midang sin zong um ngam lo zaam timi cu ti a ṭha lomi si. A zaam mi thinlung put hmanh a zaam mi kan i nuam hlei lo. Lungretheihnak an khat peng ko lai. Mah nak sa cu hi zamrian in zaam lo tein kan hi kan tuah ding rian a simi tu kha ṭha te kan tuah ding kha kan rian a si ko lo maw ti zong kha van chim chih van duhmi si. Hi dothlennak zong atu kanmah Sitavaka dirhmun si zong hin hi do hi dothlennak hi aa ti caan sau a kalnak hnga lo ti zong in lamkip in thazaang kan chuah cuahmah a si. Tu zong ah a lam tu in sersiam cuahmah a si. Hi ti Pathian zong nih a kan umpi lai. Teinak timi Pathian a kut ah um timi kan ralkap dihlak zong nih hin kan zumhmi kan i bochanmi a si. Cun mi caan kan cawlcangh ning zongah mah khan nan kan dirkamh cio hi kan i lawm tuk. I atu lio le bang cu tu dothlennak kum nga a van rau i a dangdang tete kan harsatnak zong tampi um. Te kan cu ramtang ah taktak in um pengmi kan si. Ramtang te hin kan um peng cun kan eidin a dangdang zong han te kan harsatmi te zong cu kan van um ngai ko cu. Atu cu kan mipi nan thazaang kan chuah piak dih ko u. Ti kanmah le mah ka zong hin a rak hlan ah mi Chinland chung ti zong hi Pathian nih pa kut chungin kan kut chungah a kan pek na ha tiin tiah lam kip in kan van i zuam cuahmah lio a si ko. Ti ti tu zong hin sersiam cuahmah lio a si. E mah ca cun mipi zong kan lungdong hrimhrim hlah seh. A thawk a thawknak tein kut fek tein kan tlaih kan kal bantuk a donghnak tiang kal ko hna usih ti ca cun thazaang chuah ko hna usih. Kan rampi hi kanmah nih kan chanchuah lo i kanmah nih tu a chan atu kanmah chan ah hin hi kan dohthlennak hi kan tei lo i kanmah chan ah kan chanchuah khawh lo a si ahcun zei kan ti lai. Hmailei hi hnu chan saupi ahcun a fawi ti lo. Kan ralpa cu zoh tikah anih cu Myo Hlai cu anih cu a zoh tikah hin anih cu mino vialte ka generation kheuh aa timi a si anih cu. Hi anmah uknak kha ralkap tin cu anmah uknak fehter cang i zei kan ti lai ana sin peng in ram uk duhmi cu anih cu hmailei ah ram a ṭha lai i mino nih ram an sersiam lai timi cu a ṭihmi an si. Anih tu lengmang cu generation pakhat khi mino vialte phiah dih an duh. Anmah chan chan ṭhalo hmailei ah hi uknak ṭhalo hi zei kan ti lai a do a do ṭhan te lai timi minung paoh cu kan tuahmi thil ṭhalo a do te lai timi minung paoh cu a phiuh dih thah dih aa timi an si. Mah caah cun hi bantuk ruahnak ṭhalo a ngeimi si. Tizan timi zong ah ti kan nunnak mipi nunnak ve a rel bak lomi an si. Anmah uknak aa hmunhnak hnga seh cun minung mi nunnak kan nih nih ar pakhat nunnak kan zoh dih tluk hmanh in khin a zoh lomi minung an si. Mah bantuk uknak chung i um kha maw, mah bantuk uknak chung kan thih hlan lo um peng kha maw kan i thim lai. Asiloah kan zapi tein thazaang kan chuah ti i uknak ṭha ser kha maw kan kan i thim cio lai timi zong kha mipi zong nih hin a kan ruahpiak ko. Hi dothlen dothlennak he kanmah kan rak dothlennak timi cu ram pumpi a si caah cun cozah pakhat kan doh a si caah khan kum ma kan vun kal cang. Kum ma kan kal tampi thil sining aa thlengmi um i caan sau zong a rau kho mi kan si. Sihmanhsehlaw caan tawi ah hin caan sau le caan tawi timi cu kanmah thazaang kan chuahnak chungah khan a kan ngeih lai caah mah ka hin mipi zong a thar in ti thazaang kan chuah piak rih ko law a dongh tiang ti kar hlan khawh le a hla ti zong a pek kan hmuh khawh na timi khi ka ti tu kan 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 van chim ka duhmi si tiah ca kan chim kan van chim than ti lai i a bia kan si selaw ka lawm. Seh kan i lawm. Eh, a tam taktak na chim manh. Eh, kan i lawm taktak seh. A chimmi vialte kha nan vun ngaih cio ko e. Ah, nan vun theih cio ko lai. Tuzan zongah a kan zohmi minung he tampi nih nan kan zoh. 130 leng nih nan kan zoh i kan i lawm taktak. Ka hin Salai Omika zong hi laksawng te zong kan ngeih ahcun kan pek khawh. Cun ka hin kan rungtlang au thawng i kan ṭhut hnawhchan bikmi cu kan ral do dih lo timi le cun Laitlang lei, ramchung lei, ramleng lei mipi thawng i thanhnak cun a herhhaimi vialte chimhnak le tuahnak a si bantukin tuzan zongah kan ralbawi ka hin a kan ral a kan ṭuanpiak liomi Omika zong nih tampi a hun chim cang caah kha bantuk te khan thazaang vun chuah hna usih law thazaang phaisa thazaang he comment he share he a zapi tein kan vun i bawmh cio hna ahcun cucu dothlennak ah hin a tlamtlingmi si ko ti kha vun chim ka duhmi si. E, hi dothlennak hi a chim cang bantukin minung pakhat pahnih men nih tuah khawh awk a si lo. Kawlram cozah pi a si tikah cozah cu mipi lawnglawng nih kan do ahhin kan tei ding si. Mipi nih kan do lo ahcun ralkap lawng zong nih cozah hi teinak ding a um lo. Mipi he ralkap he CDF he kan ralkap ralkap vialte he i bawmh in hi cozah hi kan do a si ahcun kan tei lai ti kha Pathian thawngin zumhmi a si caah nihin ni tiang hi biatak tein ṭan kan laknak si ti kha vun chim ka duhmi si. Sisehlaw ka hin Christina sinah caan ka vun pek lai i biahal duhmi siseh, cun amah nih chim a herhmi a ṭha a remh a ti ningin caan a vun hman te lai i Christina na hman dih khan Henry sinah caan vun pe te ko ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh tampi ka lawm. Siseh pakep ka lawm. Tuzan caan zong ah hi bantuk in Rungtlang ah a kan leng i a kan zoh tawntu, tha a kan pe tawntu mipi nan cungah tampi kan i lawm tiah ti kha hika hmun hin chim ka duh. Mah dih in cun a zoh zoh lawng si loin khan like le share le comment zong kha thazaang rak kan pe chih u tiah ti zong kha vun in sawm chih hna ka duh. Mah dih in cun ka hin Salai Omega tu bantuk in caan na rak kan pek i Rungtlang ah ṭhutnak a caan na kan pek nan nih lei cu tu hoi hna cu zingka tuan te si ti. Zingka tuan te a vun si mah bantuk in zingka tein nan tho, na tho. Mah dih in cun na caan na kan cheuh atu bantuk in caan na kan pek tikah hin na cungah kan i lawm. Mah dih in cun ramrian na ṭuannak cungah Pathian nih an umpi hna. Tuni tiangin nunnak an hlanh rih hna. Nan nunnak pakhat te nan va thapmi cungah Pathian nih nun an hlanh rih hna i atu bantukin miphun le ram caah nan dir khawh. Atu tiang dirhmun nan phak khawhnak zong hi Pathian thawng a si. I Pathian sin zongah kaa lawm. Mah dih in cun nangmah nih caan sin na kan pek atu bantuk in caan na kan pek ca zongah kaa lawm tuk tiah ti kha vun chim ta ka duh. Kei hi cu biahalnak lei ah hin cun a tampi cu ka kal lem lai lo. A ruang cu tunai na vun chimmi zong khan a tam ngai a tling. Mah dih in cun atu lio social media cung hei ti zongah ma cun pumpak tete in ka hin Rungtlang ah rung maka rungtlang page ah kan vun ṭhut tikah hin pumpak tete in hin ca kuatu mah dih in cun biahaltu tete hi an um pah lengmang i mah ka vun in hal tikah hin leh awk a ṭhat si si ahcun na ka leh lai leh awk ṭhat lo a si si ahcun leh loin na ka um khawh ko a rem deuh lo tiah na ka ti khawh ko. A kan hal tawnmi le mah dih in cun social media zongah a um ngaimi cu zeidah a si ti si si ahcun Khongtawn in CDF luh dingah CDF Hakha nih luh dingah an auh hna. Mah dih tunai khan nangmah zong nih tlawmpal te na vun chim i ti mah te zong kha ka vun spotlight chih duh i mah dih in cun khongtawn in an auh hna. A ṭin in an fial hna. A ṭin in an fial hna leng lo ah khan unau an um ti lo zongah nu le pa he lawng a ummi an si ka nu le ka pa cawngmi an si tiah ti bantuk zong kha a hei um tikah khan Mikhi khi bantuk dirhmun a phanmi khi ta metikhin makhawng tawn nan an hei auh chih ko hna nan auh chih ko hna si lo si si ahcun ka dang in CNA lei in rak au hna sehlaw a lut ṭhiamṭhiam ding an si. Mah tikah kan nih kan ṭanmi teinak kan hmuh duhmi kha a va i khat ko. Asinain tening khan khi bantuk dirhmun an va phak tik i kehlei orhlei minung kan vun i chuh tikah khin nanmah ralbawi dirhmun in ti mekhikhi ah khin ta zeitindah na hmuh an chungkhar ca zong a si zongah miphun le ram caah nanmah nih nunnak pek in a ṭuan cuahmah mi nan si tikah nanmah nih nan hei theih bik le i mah bantuk dirhmun tete khi vun chimh awk a ṭhat ahcun nan vun ka chimh lai mah dih in cun a ṭhat lo ah khan cun a poi lo i Mipi sin zongah ca ka vun duh tami, ka vun chim duh tami cu atu bantuk in ka hin kan ralbawi te nih an kan ṭhutpi caan ah hin a si khawh chungin kut rak kan samhpiak ko u. Atu nai ah pukep zong na vun chim cang. Ka hin Lai lei ah cun an phone bill zong ramtang ah an um tikah chungkhat unau ramdang a ummi tete na vun zoh chin le vun kuat chom, vun zoh chom cio khi a ho paoh an si. I mah bantuk in a rak dirkamhtu chungkhat unau ram miphun nan dirh khawh nan dirkamh zong a si ma khakha nan fale nan nau le nan vun dirkamh hna tikah khan keimah pumpak zong in upatnak zong kan pek hna. Mah di in cun uh, atu bantuk in pumpak an rak ṭhut tikah hin an phone line te zong kha vun cheh piak ve hna u. Uh, an internet line te zong kha vun rawn piak ve hna u, laksawng te zong kha vun pe ve hna u. Ka hin minung 160 nih nan kan zoh i fang nga fang hra fang 20 cio te kha nan vun samh ah khan cun uh, ceilak te kha chuak ding si ko tu lio hoi hna hi cu tangka thlen a ṭha ngai tangka thlen ṭhat ngai tikah khan uh, Kawlram ting khat he 24 hrawng ma phak le 23 mah hrawng hrang vun si tikah khan ting khat te zong vun samh khawh a si. Uh, ka hen rungtlang nih innka kau pin kan in on piak peng hna te te kha keimi nih ka vun chim khawh mi siseh law ma cun tenai salai omika ka vun in hal mi ka vun chim mi kha le awk a ṭhat si si ahcun vun kan let te law nangmah caan ka vun in pek ṭhan mu. Siseh ka lawm ti ka lawm. Mah ka biahalnak ka ti lio cun si social media sang ve zong a van lim sa ngaimi ka si i ti si ka tawk kha a van le ka van i zuam lai i ka bei ahcun ṭha tein cun ti cu mah kong ah hin sim ṭhan mani ah kong khan ṭha tein MOD in ṭha tein meeting biachah dat meeting biachah hnu ah khan ti ṭha tein theihternak van tuah hnu khan thil kha van tuahmi kha a si i kan ti bang nai zong khin ka van chim cangmi a si i social media tam deuh ti kan van zoh tiah khan ka chim cangmi ka si. Chikkhat nih ram nih phun ca hen an kan ti an fa unau an fale hi minung pahnih hmanh nunnak a liam cangmi an um. Chikkhat nih khin ti cun chikkhat cu khi ka ti lai harnak a tong mi khan um ve cang. Mah hmanh nih khin ti zei kha an ti lo tahchunhnak ah khan a u unau pahnih chuahmi hna an um a upa a nunnak a liam i an nulepa zohkhenh ding a si ko mi zong kha man tuah khan a ti sung ka lut lai timi kha an um ve ko. Hi kan ti lai ti thinlung minung thinlung put timi khi kan thinlung put ruang khan a van si lai timi ka van ka van chim duhmi khi si. Cun ka ti bang dothlennak he minung hi paoh an si ko. Kan fale cu kan siang hna lo i kan fale cu dothlennak a thazaang tampi an um cu dothlennak hlan cun thazaang a van pe bak mi khin kan um. Sihmanhsehlaw tu ralkap an i vei ruang kan fale ti bantuk ruang khan dothlennak hi a van a van soi ṭhanmi ti bantuk khi ti a um. Sihmanhsehlaw sihmu mathamani ah ti kum kan rikhiahmi chung cu aho paoh khi a yan tak a yan lawng khi kan si. Full time tu ah khan cun mah ka lei hin ti a ṭuan kho deuh hngami le vei ti thil sining zoh tein khin van tawlrel kha a si ko. Tahchunhnak ah khan mi cu a voi deuh lo sihmanhsehlaw a yan timi le full time timi hi ralkap a van um ca timi cu ti a yan deuh van si ṭhan ko seh ti van auh ding ti bantuk khin ti mah ka len ṭha tein khin thil sining kha van tuahmi a si ko. Si khawh khan cun mah man tuah khan cun ti te pum ṭha tein mah lungtho tein khin van i pek si sehlaw kha a ṭha hngami ka si. Sihmanhsehlaw tu ahcun kan zaam dih tawn tikah khan mah ka tihnak nih khan kan ti bang tihnak he dothlen khi a caan a van sau tihnak rumro hin kan um caah khan tuna zong khan kan tih kan tih peng ahcun kan zaam peng ahcun ruang ah dah zaam bu in cun ral cu kan tei khawh lai. Kan zaam peng ahcun tlik peng buin minung hi ral tuk zei paoh si ko kan ral he kan i tu lai ti kan zaam peng ahcun kan ral tei cu a si kho bak lomi cu si mu. Mah caah cun zaam lo tein kha lungtho tein i pe hna usih law ṭuan ti hna usih. Kan zapi kan lung aa rual ko si cun caan sa kan rai lo kan kan rau lai lo dakaw kan thihnak kan nunnak cu Bawipa kan ummi si timi zong kha kan i thih pengmi khi si. I sihmanhsehlaw kan ti bang minung tam deuh cu dothlennak thazaang kan van pek ko na ti khan kanmah cunglei tak ma ti van um tiah khan khi social media khan ti fak tuk in khin ti a van bei than kan van um lengmang maka se tu cu social media khan si kha man tuk ruang tiah khan ti tampi kha mipi thinlung chung zong ah khan tampi rian van tuan mi sihmanhsehlaw phung kan tha tein kan van tuah mi si ko mu ma than mani ah ti van si cang cun kum an rikhiah mi chung paoh cu mi ti ma ka lai thlang ha mi ti la lai mi dihlak kha ralkap kan si ko. Ralkap kan si dih cang mah chung tu ah ayan tim le full time ti tu ka van um le na kan chim bang va man tuk na man chim mi cu cu thil sining man zoh pia he mah ka lai hin te ayan tim le full time ko ta khan ayan deuh man si ko seh ni cu full time ko ti mi ti ma le hin thil hi van zoh in man tuan si ko timi tu ka ti van le duh mi si social media tu bin cun tampi kha kan thot khawh ko lai. Te ka cu unau pathum pali a pumpi a um bak i a pumpi lo bak mi zong um cu mah nak he mah te hna zong khi online social media a tialmi tam deuh zong ah khan te a zei kan ti lai. Anmah na fa deuh a khi anmah na a tial deuh tu ding hmanh khi a tial lo khi anmah zei kan ti lai bantuk khin an ve mi zong kha an ve ko caah khan mah ka hin te a zei tik khon kong lei zong kan i fian lam tha tein hal khawh kan a si ko timi zong ka ti van leh ka duhmi si ka nu ka kha kan nan leh mi kha a tling deuh hnga ma dik te na kan nan leh ko mi si la ka lawm. Si tlamtling tuk in na vun ka leh. Mah dih in cun ka hin mah bia tete a rak ka haltu mah mipi pawl zong kha keimah personal messenger a rak rat ti loin khan tuzaan ah maka hin kan ralbawi a simi Salai Umika nih tlamtling tuk in a kan leh rua ma tiah ka ruah i keimah ca cun nan ka halmi pawl question nan rak ka halmi pawl ca khan atu hin a ka lehmi hi a tling bak te ka hmuh. E mah caah cun hika hmun ah hin Rungtlang page ah hin rak zoh ṭhan te u law ma cun tuzan nan zoh manh lo a si si ahcun a hnu zong ah kan chiah peng ko rak zoh ṭhan awk a ṭha ko tiah timi kha vun nolh chap ka duh. Ma cun mipi pawl 169 70 Mah nih nan kan zoh i update awk ka ngei lo kei cu. Update awk ka ngeih lo tik hin ka rak ṭhut ti hin mati tlawmpal te ka vun holh lo ah khan cun ṭhut sawsawh in rak ṭhut bantuk kha si. Mah caah cun nan kut rak samh u. Khua le ram caah atu lio te he kan ram nih aan herh hna lio te a si. Mah dih in cun kan ram ah hi bantuk in kan nau le kan ṭa le kan fale nih nunnak pek in rian an ṭuan cuahmah lio ah ṭhu sawhsawh lo le to sawhsawh loin ka hin bia kan rak chim tikah zei thawngpang dah an chim mah dih in cun zei kong dah an chim lai tiah ti zong hi rak kan ngai ve lengmang u law nan kut zong rak kan samh piak lengmang rih ko u tiah ti kha hika hmun te hin vun in sawm chap kan duh hna. Tu Pu Henry kha na vun i manh si ahcun nangmah caan ka vun in pek le nang nih biahal na duhmi biachim na duhmi na siaherhmi nangmah caan ka vun in pek. Siseh, tuzan caan ah har kan ngaimi vialte nanmah zong chim duhmi tampi na ngei ko lai nain chim nan duhmi tete hal nan duhmi tete kha comment na rak ṭial te u timi zong kha ka zawn cah van in duh hna. E tuzan caan ah hika hin Salai Omaka zong caan saupi damlo chungkhar damlo ruangah hika rak ṭhu kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih damnak van pek hna ka hin kan mithmai van in hmu kho ṭhan hna ram le miphun caah hi bantukin pumra ṭha mino paral ṭha pafim kan ram nih kan in ngeihmi hna zong hi kan ram le kan miphun nih kan in ngeihmi hna zong hi kan i lawm bak timi kha a pakhatnak a chim ka duh i tuzaan caan ah biahal hlan ah chim ka duhmi cu vei kha Yakhain kala kan hei ti kon Rohingya kha ti. Mah kha UN ah an rak ra in khawngsawng pa kha kan nih hi zei ruang ah dah Laimi hi tam ngai an kal cang kan nih hin kal khawh lo tiah officer nu kha hal. A dik le thliar khan cun ka hei chim ti lai lo e, a tawinak ka hei chim ko lai. Nanmah miphun he ramdang ah nan case kan kuat len ko natein aho mi aho ram hmanh nih an in duh hna lo mah ca cun mah cucu na ka halmi hmanh hi a ngai ṭha te khuaruah cun ningzak ngai khi si na ka hal ding si lo. Mi nih rak duh lomi si kha a poi ngai tiah le. E Norway ram ah a rak kalmi hna ciami hna kha zohchun awk tlak an um lo tikah zeidah cang tiah cun ah hi hna miphun hi kan ram chungah thlaici si hna selaw tuh ding si lo thlaici ṭhan si lo tiah an ti hna tikhan ramdang zong nih mah khan duh ti hna lo. E cu he pehtlai cun International Organization Immigration timi a phoihsi nih khan orientation ramdang kal ding nih kha pek cio si an in pek cio hna kan pek cio mu. Mah ka zawn ah khan kei kha Laimi kha holh thiammi kan rak um sasai rih lo ca tu cun tampi cang ko lai na te khan kanmah kha holh in rak ṭuan. Mirang holh thiammi hna pawl kha. Mah e an tahchunnak pakhat te an lakmi ka duh ngaimi cu zei si ti ahcun kan ngakchiat lio lente kan i celh tawnmi khan nih cu an i celh sawsawh lo sullam ngei tein kan celhpi. Minung pakhat kha vampang lei in zohter e minung pahra kha hnu lei in kan dirter e a rak i mer lio pakhat a cawl cu kan zapi te khan kan kirter dih ṭhan. Pakhat pakhat a cawlmi hmuh ruang khan a dang pakua cawl lomi zong kha kirter a si. Mah te kha sullam kan chimmi cu ramdang nan va phan lai i minung pakhat a ṭhat lonak Laimi pakhat hi a ṭha lo nih hmuh cun Laimi vialte ṭha lo nih hmuh hna lai ti kha si ko. Laimi pakhat te kha a ṭhat ahcun nan zapi te kha miṭha nin ruah hna lai. Mah hna miphun hi ṭha timi kha nin ruah hna lai. Cacun pumpak cio kha nan biapi timi khan kan cawnpiak. Atu ah US ah hin Florida hrawng North Carolina hrawng ah grocery dawr a minthang ngaimi pakhat an mutu an ṭialmi cu nangmah pakhat ruangah hin kan company hi a rawk kho e, nangmah pakhat ruang hin kan company hi a ṭha kho tiah ca an tar. Kutka van luhnak khin makha si cu Laimi zong kha ralkap kan siah, ramchung ramleng kan siah, kan zapi te hin kan biapi dih. A chawng khut nga lo hman nih kan ṭan cu kan ṭan ṭi dih hau. E, mah he pehtlai in kanmah lei ka kal hlan ah atu ah hin lungfah awk kan thei lo cu. Kan ka lawng kan lungfak kan lungfak kan ti kan lungfahnak hi kan langhter lo so hmanh nih. Zoala nai ah zei sualnak hmanh ngei lomi lo ah mah te kal hnikmi lampi ah an kham hna i kha Kawllian Kawllian cho tu si Laimi si khuazei Falam Falam sung Laimi zei biaknak Khrihfa zei rian dah ṭuan khuachia biami a tuah kuatmi pura hram a tuah kuatmi pa nih khan a ṭapi a hman ho caah Laimi hrawktu ding ah mah pa a ṭin lio ah khan King a chiahmi hna nih aa chawk sawsawhmi minung pathum an va tlaih hna tikah zeidah aircon nih ṭat dingmi hman piang te hna cun duhmi paoh nih tan i cawk ko lai ni ṭat ko lai ka zawn hin kan i cawk kan i ṭat cio ko kan duh le in lak ka kan i vahpi hi ka hin mu va khalai hna thilak an hrem hna mah hmanh kha lungfah awk kan thei maw kan thei lo mu Laimi nih nihin ni chan ah a ngai ngai cun mah hmanh khan lungfah tuk ti Tumhmui zong i kan ding, hreitlung zong kan ding, dartari zong kan zei paoh i kan i khah. Rungtlang cu ṭhio dih lolo hna sih ti awk hmanh khi si. Ṭhio lan zong cu ṭhio dih lolo hna sih ti bak ding si. Mi in sero cu kan fale an si kan thisan si. Kawl pa Mirang ca tlang kha hmanh a rel thiam lomi pa Tarawng sa ca hmanh ah qualify lomi sianginn kai zongah tanghra ong kho hnga lo dingmi pa sipuayi tuah zongah zin ngei lomi a cian kung ah ralkap rak tlami pa kha Hakha an rak thlah i mah hna nih khan thil an va hrem men ko hna. Sankung mele an si mah hna pawl kha. Sankung mele zeihmanh ah a ṭhahnem ti lomi hna kha a cian kung ah ralkap an va tla i an va duh ruang man va tlak a ṭin man va tlakter hna. Kha hna pawl luklak kha king an va chiahter hna mah nih khan mipi zeihmanh a sain lomi kha an hei kan thah men ko. Mah an thahmi hna kha an chungkhar ca lawng nga lungfah ding si lo si. An unau lawng lungfah ding si lo. Kan miphun kan thah sum kha. Mah hna chung khan ruat hna ruang thahmi hna si lo. Mah hna pathum khan ruat hna ruang thahmi hna zong si lo. Laimi in kan rem lo caah Laimi in kan ruat caan tuah hram mi sum kha. Kawl nih sikkun in ti thi hen hrem hna tuahmi hna zong kha rak zuan hnawn hna sula kan bawh hna le kan ṭhuat hna la vate kan tlaih i ai tar i a pi nih rak zuan hnawh seh law a pi chan kan seh ti bantuk in sum kha an tuah dan kha. Cucaah cun nihin ni caan ah kanmah Hakha peng lawng hlah Laimi vialte nih Chin aa timi paoh nih Lungfah si lo an rian te hna kan ṭuan piak rihmi hna wanṭhan te hna kan ṭuan rihmi cian kong ah mu bawi te hna kan ṭuan piak rihmi hna cu ningzak tak khi su. Cucaah cun Laimi paoh paoh nih cun lung lungfah bakin kha bantuk minung kha cu ka chim cang kha miṭhalo cu ramdang zong an rem hna lo cun miṭha cu ramdang zong nih an rem hna. Kan ram Hakha khuachung an rak luh tikah Laitlang an rak luh tikah kha bantuk ralkap nih khan thil ṭha tuah pakhat hmanh men ra lo anmah kha tette upama an si cang. Kha bantuk minung hna kha midang zong tuah rih hna lai. President an tuah rih hna lai kan thei lo, president an thah rih hna lai kan thei lo. Mah lio ah kan fale nan tlaih hna, ralkap nan tlakter hna, cu ah nan kan lak ti kan buai rih. Cucaah cun nihin ni caan ah kan lungfak cang seh, an kan tuah, an kan to ning he kannih kan miphun zong lungfak cang seh. Kan tei bal lo tiah kan lungdong hlah seh, kan i ruah ning bantuk si lo tiah kan lungdong hlah seh. Miphun pakhat kan si kan tlawm kan tam zongah miphun pakhat kan si cucaah cun lungfahnak in i fah sak selaw hi ral he a rauh hlan ah ṭhio dih khawh doh dih khawh hrimhrim i zuam hna usih. Laitlang ah tampi phan kho le lo Kachin ram zong ral doh hau Karen ram zong ral doh hau Kawlram zong ah PDF an ti NUG an ti an tor rih. Cucaah cun kanmah la kan hmunhma rak phanmi hi cu aho paoh lungrual tein doh khawh i zuam ko hna usih timi kha hika zawn hin chim ka vun duh i atu cu Salai Omaka lei khan vun kal ṭhan lai. A mui na mui kha na vun i langh khawh ahcun internet line ṭha okay kha siseh law atu he ral an tuknak he ram chungah nanmah ralbawi pawl he biatak tein a cawlcangmi hruaitu nan si kan nau le kan fale hruaitu nan si tikah kum nga bak nan tu cang si ko a hlan ah nan tuk ning atu ah nan tuk ning mipi he nan i pehtlaih ning zei dawh nangmah na khan sa chet te bak cun ta atu an kan tuah kan to ning ten ha zong nan hmuh dih ko e hi ral hi atu ning te cun kan tei ko hna lai cun zeidan dawh timi kha nangmah na hmuh ning te na khan sa chet na vun kan share nak caan si rih lai nangmah caan kan in pek kan i lawm. Sete Pu Hen ka lawm. Vai kum nga chung te ve kan tonnak han ti bang kan nih zong mipi thawng an ni caan han mipi tha ten i dirkamhnak thawng hin kan hriamnam hi a hlan a hlan a i thok ahcun hriamnam cu kan theih bang kanmah zong Lai meithal te kan man theih dih ko lai cu mu Laimi kan si caah kan Lai meithal te kan man theih ko lai te mah tein khin i thok dusa te ma kan man i thok a si Lai meithal in khin dusa dusa in kan ti ko lai ta ti rifle te ti rifle te mah tein khin atu ahhin cun auto machine gun in a tiang ka ti kan hman khawh a si i minung cu zei bantuk rian tuan zong ah khan hriamnam a ṭhat a ṭhat lo caah dang ko rian hma kal lo kal lo kha cu chim duhmi cu lo kan thlawh zong ah kan hriamnam a chiat tuk si ahcun kan kan hriamnam a hnawh tuk si ahcun kan rian ṭuan kha a nuar i kan hriamnam ṭha te hriamnam kan neih si ahcun i kan sak lo tuk hmanh ah kan ti kan hriamnam kha a ṭha deuhmi ka si. Cu ni caan zong ah hin mah ka ah hin za kan tuk kan dohnak kan hriamnam a ṭhat deuhdeuh ko seh kan cun hma kan kal ko timi zong ka van chim ka duhmi si. Mah ca cun i dothlennak kan tei khawh nakhnga kan cun kan ṭhawn thluahmah cu kan ṭhawn khawh nakhnga cun mipi he ramchung he ramleng mipi he mah ka ramtang ummi hi lungrual te kan kal ti kan i dirkamh cio seh kan cun kan ṭhawng thluahmah lai i kan i dirkamh cun kan hriamnam aa ṭhawn seh cun rian hma he kal zong a fawi deuh ko timi zong ka van chim ka duhmi si. Ral kan tuk kan dohnak ral tuk doh cu theih bangin Thihnak nunnak ah tuk doh timi cu har tuk mi khi si. Cu vawlei cung hin zeidah har bik ti ahcun minung hi kanmah le minung hi kan a har bik kan timi hi kanmah nih kan tonmi hi aho nih har bik hi ti hi ruah cu kan ton tak lomi hi cu a har kan ti ko zong khan kan thei cio lo. Kan tonmi a har tuk lio caan ah khan cun vawlei cung mah hi kan tonmi a har bik ko hnga maw timi hi aho nih khin an i ruah cio mi si. A tak ah kan van ton lo ah khan cun aho paoh khi ti kan thinlung kan i theih zakhat chungah sawmsui leng ah thinlung cu theih ti a tlawm. Cun natin hei ruat cio ko law minung a thihnak nunnak rika um i ral tuk timi zeitluk in dah a va har maw timi kha cu nan hmuh cio ko mu ka si i harsa ngai ko. I mah ka ka chim duh bang tu zong ah hin i zeitindah hihi kan ṭhawn lai i zeitindah kan ral a fawi te kan tei lai timi tak tein khin te a lam kip in chunzan din lo in timi hin i zuam cuahmah kha a si ve. Mah caah cun i tunai kha ka van chim ka van keu ṭhan ko lai i zei paoh kan theih dih ka hriamnam a ṭhat deuh paoh ahcun rian hma a kal deuh i rianṭuan a fawi deuh tin cun nan theih mi si. Mah kan nan kan ṭhawn hau kan i dirkamh cio thazaang kan chuahpiak dih ko u. Mah ka thazaang kan chuahpiak hrimhrim u. Dothlennak ah hin te dothlennak ah minung zapi dothlennak a si tikah hin zei kan ti lai i minung ah puai nih a van chim bantuk in khin ti minung tampi rianṭuannak minung pakhat ruang zong khan zapi kha a thi khomi si minung pakhat ruang khan zapi a ṭhangcho khomi ti minung kha van chim khomi si dothlennak ah hin kan chim bantuk in pumpak pakhat cio kan biapi i mah caah cun kan rianṭuannak a dangdang ve si zong khan ti kan dirkamh u tu an chim bang i thil hi dothlen thil hi a sualnak in thil pakhat hi a sualnak lawng te kan hmuh sual si ahcun mah na ka ti ti video kan zoh sual si ahcun ma kha a ṭha lomi zong a si lai mah caah cun kha dothlennak ah thil hi kan theih ko cu minung hi minung hi thil hi kan theih ko na te thil kan theihmi cungah khan kan hmuh duh ning in kan hmuhmi tu cu minung sual rak si tawn cu minung timi hi Thil hi kan theih ko bu khin khin kan i fianter lomi le kan tuah duh lomi khi dakaw sual a si ko. Cu theih lo i tuah lo i hngalh lo bu in ka tuah sualmi khi minung theih lo hngalh lo a si ah maw. A cun dothlennak zeitin dah kan ṭuan kha kan hlan i dothlennak harsatnak kha tampi nih khan a van theih cio a si cang ko. Mah caah cun thazaang chuah ko hna usih, kan lungdong hlah usih. Cun i ṭha tein ti atu bantuk tein ti atu kum zong atu kum a tuan ah hin te that in tu kan kan lung a rual ko kan chim bangin kan lung aa rual ko i ṭha tein tan kan lak cio i kanmah le dirhmun cio in ti ramleng mi kanmah le dirhmun cio kan chung zong kanmah le dirhmun cio kan ṭuan awk mi ti rian cio in ti kan kan ṭuan cio i a zei paoh ti raltuk timi cu khi ralkap lawnglawng zong a zami khi si lo i Cun a dang phun tampi a herhmi um. Mah phun tampi a herh caah khan mai a doh timi zapi te kha ṭanrual ti a hau. Kan ti kan zapi tein kan ṭanrual i tu kan rian kan ṭuanmi paoh kan i dirkamh i a hmaan lomi ah ka ti lo a hmaan lomi rianṭuannak ahcun biakamh phung a si lo i a hmaan lomi tu cu paoh kha i chimh a hau i doh cio a hau i a hmaanmi thil kan ṭuanmi ka cungah hin thal kan i dirkamh cio ko i kan i timhtuah ning thil a kal ko si ahcun mipi zong lungdong lo tein mi hi kan Chin kan Chinland dam hi tuan ah hin kan kut cungah a phan lai timi hi kan kanmah lawng nih kan i zumh bak mi si. Kan ti bang atu ral hi kum nga chung aa tu ve cang i kum nga chung ral i tukdohnak hin kan ral sining um tin an thinlung put le an diva tong tampi kha van theih ka si ve. Mah ta cun i atu ah hin cun tampi timhlamhnak kan van ngei. Mah cungah kan ṭanpi ko hna a si ahhin cun mi ruahlopi Pathian nih a kan umpi lai i zei kan ti lai, atu kum chung si hmanh lo ti tuan ah hin hi Chinland ram hi kan kut cungah a phan ko lai dakaw. Lungsau he biapi taktak ti i kan lung a sau lo. Kan minung timi cu kum rian hi ti poah ah kan lung sungsa a dongh tiang lungsau hi a hau. Zakhat chungah 99 tiang kan lim cang i zakhat a tlin lai tiah kan lung a dongh si ahcun 99 kha zeihmanh santlai lomi bak a si ko. Rianṭuannak ahcun mah kha si. Mah caah cun i kan lung dongh lo a hau. Lungdong lo tein kan ṭanpi hau. Mah kan cun a ning tein ti kan lung aa rual i kan kal ve kho a si cun tuan ah hin kan ral hi kan tei ko lai timi kan seh chihmi zong a si, kan zumh ciomi zong a si. Zakhat zakhat kan pumpi huap in kan tei lo ma kanmah Chinland chung hi cu kan ral a thiang ko lai timi zong si. Kan i zumh, kan i zumhmi a si. Mah rian zong cu biatak tein kan kalpi cuahmah lio a si timi zong cu te van van nan leh kum si to hen ka tling hnga ma dik ti ka lo. Siseh, siseh, vai kha update pakhat te um e. Christian kha van kan tuah piak ta law mah cucun ṭhohkhan sa peknak kong kha kan van in hal ṭhan lai ralbawipa kha salo me ka kha siseh. Christian nangmah update ding ah. Siseh, Pu Henry ka lawm. Update pakhat kan ngei e tuzan a rak kan hlutu na cungah kan i lawm tuk. A min kha Henry Myaing an Henry Myaing tiah aa ti. Dollar 100 a rak kan hlut kan i lawm tuk na rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuah in pe seh. Cun atu nak in ram le miphun ca zongah tam deuh in kut a samh khomi si khawh ding zong kha thluachuah tampi zong Pathian nih in chap chin ko seh tiah tikha hika hmun in vun chim ka duh. Mipi 170 nih nan kan zoh i minung pakhat te lawng nih minung pakhat lawng update awk ka vun ngei i ka lau pah. Sinain tein mipi hna nan kut rak samh ko atu in pakua le cheu a si i pahra pahra le cheu 11 deng tiang nawn kan ṭhu i caan tampi kan ngei rih ko innka kau pin kan on peng ko tiah tikha hika hmun in vun chim ka duh ka lo. Siseh, phaisa rak hlutu nan cungah tampi kan i lawm i Pathian nih a in thluachuah in pe hram ko hna seh. Kan pekmi thil vialte hi kanmah ca rak si ko e. Siseh law atu cu atu kha Lailei kha khualtlawnnak khan biadong khang lo pi te Lailei kha khualtlawnnak khong khan an buai bai ngai. Zeitindah mi hi hi president lawng nih khualtlawnnak ṭhohkhan sai pek hna ti kha si. Makhat ah nanmah nih ralbawi dang nih tah pek ngah lo maw zeiruang dah president lawng nih cun peknak nawl cu a ngeih timi kha nan i ceih mi nan i sungphiat mi khom lai nangmah nih ka zawn hin na vun kan phianh khawh cun vun kan phianh law kan i lawm kha. Te ka lawm e khuatonnak ṭhohkhan sa kong khin cun si tulio cu kan ti bang kan rianṭuannak ah khan vei ah ralkap thar in auh le cun mino hi an zaam dih sual lai van ti van ruah ah khan mah ca khan zei kan ti lai Dei ah simu matha mania man chok ka zong si ah khan ma kum thei rukin 30 kum ma ka tu pa paoh tu cu mah president thokhan sa lawng kan leng chuah sa lai. A dang tu cu thokhan sa lo te kin ti le an chuak kho ko e. Maka kha ralbawi minung tampi kan minung caah khan maka kha minung timi cu khi tampi kha kanmah le hmah a si lomi zong khan miyong khin i kan ti lai ti a um sual lai i bantuk ti kha ti caah khan ti zongah president order lawng hin a si ko seh. Mah i pa paoh kum lei rukin cu tuk maka cu president lei lawng in lei lawng si ko seh. Mah lo ahcun kan zapi te thok kan sa kan voi dih te thok kan sa a ti a si ahcun kha minung timi cu lamhmat zong kai fial khawh a si. Phunphun bantuk kha chuak kho mi si caah khan mah lawng van si ko seh law ti khan nan timi khi si. A dang ti ko cu thokhan sa hmanh te van ham si lo te mah ti khan man dei khomi si ko seh law pen ka lawm. Mm. Lawm. Siseh law pukep kha pukep kha van i ready ma hal na duhmi chim na duhmi nangmah. Si. Ṭha. E, hal awk hi atu lio caan te hin tampi a vun i laklawh ngai. E, he phunphun in meeting an tuah lio le a phunphun in rian dangdang an vun ṭuan lio kha a si caah khan tampi zong khi khua chung kong khi tampi khi vun chim awk ṭha lo i tu lio i lar ngaimi cu atu i Salai Omika nih vun chimmi ramleng chuah le cun kum 30 le kum nga tang ralkap i luh timi kha a lar bik cemmi si. Mipi zong nih makha kha hopo nih nan ruah ciomi si. A lar cemmi si. E, ram dothlennak hi tuah tik ahhin mipi he ṭha te i kan tuah ahcun kan tei lai timi hi zumhmi ruahchanmi a si caah atu tan ah mipi nih tampi nih ramchung lei nih ralkap luh loin khual an tlawn tak lengmang hna caah kadang kadang ah an kal tak lengmang hna caah hihi kan dothlennak hi mipi dothlennak a si caah hi ti kan um ahcun kan tei lai lo, sau tuk kan rau lai. Cucaah cun timi lungput khi an ngeihmi si ko ti khi kei ka ruah ning si. I khimi mah ti lungput ngeih lo a si ahcun a si thiam lomi mipi dothlennak a si. A hlan liopi in ka chim pengmi cu zei dah si atu ah hin a chuak taktak cang. A hlan liopi in ka chimmi cu inn tungkan loin meithal thalpak khi ngei dih hna seh ti ka duhmi si. Ka cu ka chim pengmi si. Mipi dothlennak a si caah. Cucaah ralkap inn nih a rami paoh kha rak kap hna seh ti khi kei ka duhmi si. Mipi nih. Cucaah mipi zong training kai hna seh ti hi ka rak chim pengmi si. Atu ah hin a chuak thluahmah. A chuak thluahmah cang. I a hramthawk tein mati khan training kha rak kai cio hna selaw inn ah khan mati khan um ko hna selaw mipi dothlennak ah biatak tein thazaang rak chuah hna selaw mati khan atu hin hi bantuk thil hi kan chuak lai lo. Cun fawi taktak in rian kan ṭuan kho lai ti hi ka zumh bakmi si ko ka cu. A ruang cu kaa dang ka chim lai lo Halkha ah inn tungkal loin ralkap a dohmi si hna usih law khuazei ah dah an kal ti lai? Khuazei ah dah zeidah an ṭuan lai ralkap nih? Inn tungkal lo bakin atu a dohmi si usih law CDF luh thengtheng zong a hau lo. Mana bia khin inn tungkal lo bakin meithal thalpak thalphiar cio kha vun i ngeih kho usih law timi ka chim pengmi si. Cucaah mi mipi dothlennak a si caah hihi kan ngeih a si ahcun ralkap hi kan zapi te kan doh ahcun khuazei ah dah an cawl lai timi hi chim ka duh bakmi si. Cun CDF khua chung i mati kan um tikah CDM a tuah lomi kha zeidah an tuah lai? Nan hmuh hna lai e, nan rem hna lai lo e. Khua chung mi nih khan nan tlaih hna lai e, nan hei kuat hna ding khi a si pengmi si. Anmah lawng nih zeidah an tuah lai? Khua chungah kha bantuk ruahnak kan ngeih lo ruang ah khan pei nihin ni ah khual khual lei i kalnak le zam tlik zamnak nih a kan phakmi cu a si cu. Mipi dothlennak timi kha kan lungput ah um lo ruangah makhakha ka ruahmi pengmi a hlan pin ka chim cangmi si. Inn tung kan lo bakin ralkap hi do usih law khuazei ah dah an kal lai? Kawlram chung dihlak in zong in si ko seh. Khuazei ah dah ralkap an kal lai? Mipi dothlennak kan timi cu macu pei si cu. Kan zapi te kan ṭanṭi dih ahcun a tlaih in tlaih khawh ding khi dirhmun khi dawk kan si cang cu. Hriamnam lo hmanh in khi tluk tluk khin a tlawmmi an si cu. Asinain hriamnam nih cozahpi a si caah an hriamnam nih a kan tei caah nihin ni hi bantuk dirhmun tiang hi kan phaknak bik si ko. Cucaah cun ramchung ummi vialte kan ruah dingmi cu mipi dothlennak a si caah kannih zong hi kan i tel ve, mipi kan si ve. Cucaah kan doh hau timi kha kei cu kan ruah bak hau ti hi kei ka chim pengmi bak a si. Kan ruah hau. Mipi dothlennak a si caah. Manabia private dothlennak a si cun mipi kha nan lek dih zong a poi lo. Khuazei in nan kal dih zong a poi lo. CDF le ralkap lawng nih doh awk a si ding a si ahcun asinain kha bantuk kha si lo cu. Atu cu pau dothlennak hi mipi dothlennak timi a si caah kan mipi nih pin kan miphun ning pin kan thawh a si ahcun cun cu ral teinak ngan bik cu ah ka chiahmi si. Laimi kan zia ṭhat lo ning pakhat cu pakhat te ka hmuh peng mi chim cu kanmah le kanmah hi dawkaw kan si khawh bak lo cu Laimi chung hin kanmah le kanmah bak kan si kho bak lo. Rian kan ṭuan tik zongah khuazei paoh ah a ṭuan bantuk, a ṭuan lo bantuk, thazaang pe bantuk, a pe lo bantuk, zer phunphai lawng tein rian kan ṭuanmi nih hin kan ram hi a hrawh bakmi si cu. Atu tiang zong kan tei lomi hi mah ruang bak a si cu. Mipi dothlennak ti cun miphun ningpin a fawinak cun atu Mizo khi mah bantuk khi chuak selaw mipi dothlennak an ti lai nu he pa he an chuak dih lem khi an zapi te khi bantuk si. Cun atu Kachin ram te hna khi ralkap nih biatak tein nam hna selaw an theih cio dihmi si ko khi nu khi meithal kah thiam lomi an um lo an timi si khi Kachin ram khi. Biatak tein raldohnak chuak selaw an miphun ningpin an tho dih le ahohmanh lek um lo zei um lo kan thi le kan thi le ti a um bakmi an si. Cu ruangah nihin ni tiang hi Kawlram cozah nih duh paoh in a tuah kho lomi hna khi si. Chinram ah Kawlram cozah duh duh paoh in um kho lo. Shanram ah Kawlram cozah duh paoh in um kho lo. Henry zong nih theih ko he. An duh paoh in an um kho lo. Cucaah cun mipi dothlennak hi kan miphun ningpin ṭang ko hna usih. Ramchung he ramleng he kan miphun ningpin kan tei kan doh a si ahcun Pathian nih kan kut cungah chiah ko he. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan miphun ningpi hin kei cu ṭang hna usih ti hi ka duh bikmi si ko. Ramchung zong kan miphun ningpin rak tho u. Rak tho bak aw kan miphun ningpin khuazei ah dah an kal lai? Kalnak zong an ngei lo, umnak zong an ngei lo. Cucaah cun kei cu cah kan duh bikmi hna cu kan miphun ningpi hin lungthawng taktak in dir hna usih nu he pa he ti hi vun vun chim ka duhmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, atutan kan ram dothlennak ah hin biatak te i kan ṭan lo ahcun kan tuah ciami thil vialte hi kan sung dih lai. Kan sungh dih lengah hmailei a ra laimi thil vialte hi harnak fak taktak, fahnak fak taktak nih a kan chuahhnawh lai ti hi nan ruah ciomi a si ko lai. Kan ruah ciomi a si ko ti hi ka vun chim ka duhmi si. Sisehlaw pakhat te ka vun hal lai chih in keimah vial khan ka chim khawhmi sisehlaw a donghnak bik a si lai i Salai Omika he anih he nihin ni tiang hi dothlennak kum nga chungah aa tel. Zeiruang ah dah a lungdongh lo? Zeiruang ah dah CDF hi an lungdongh lo timi te hi ka hal lai. CDF hi tei lo ding ruahnak ngei hna selaw an lungdong dih cang lai. Mipi he kan i bawmh ahcun kan tei lai timi ruahnak an ngei bak caah nihin ni tiang hi an um ti hi keimah nih ka hmuh ning si. Cun ka hin Salai Omika zong nih nihin ni ah zei ruang ah dah kan tei lai lo cutin khatin tiah an chim peng ko nain nihin ni tiang hi hi bantuk hin dirhmun hi nan dir timi kha ka vun in halmi si selaw nangmah nih makha leh awk ṭhami a rem ning in na vun ka lehnak caan si lai. Tampi ka lawm caan ka vun in pek. Siseh, ka lawm tuk siseh. Tu hi ka dothlennak hi kum nga chung kan kal cang. I kan mipi zong nih te kan tampi ahcun nihin chim bang ah anmah duh thimnak pei si ko cu anmah nih pei an thim ko ti zong khin um kho men hna. Na belte dothlennak hi kan rak i thawk ka tin za khat a zakhat mipi zapi nih hi uknak kan duh lo tiin rak kal mi hna kha kan si. Kan rak ṭhawng ngai ma ka si. Hohmanh hi uknak kan rak duh lo kan rak kal hna ma ka si. Kum nga chung kan kal kum nga chung kan kal na hi minung sinak caan tampi a har tuk caan tampi um ve. Chungkhar hna van dir fa hna vai hna va ngei cangmi le bang caan hi van har taktak mi ka si. Caan tampi ah hin cun minung lungdongh timi kha a phunphun um i lungdongh caan hi a um ve ko a har ve caah mu i ma kha si i zeidaw khi tampi kan tonmi chung kan harnak tampi um. Cheukhat cu ramtang ah van i pumpek a si i nupi le fale ngei cangmi le bang hna cun tlamtling lo ngamnak khat hi tampi um i thaizawng ca ti hmanh khi ramtang ah phut pek tiah khan hi a har caan khi tam ngai an phut. Kapkhat le chungkhar khi ruah a hau kapkhat lei ah dothlennak van i pumpek a si i harsa ngai ko. Mati ban ruang kan ca man ni khan kha i thim kha a si hnga lo. I dothlennak hi ti a harsa a i kan sihmanhsehlaw zei ruang ah dah nihin ni caan tiang hi dothlennak hi kan kan lung a dongh lo i tutiang kan ṭuan rih ko ti si ahcun lungdongh awk hi kan ṭha lo. Ahcun hi rian kan rak ṭuan te ah hin kan uknak minung hlah a rian ṭuan ning nai ah pa Pu Hen Nung nih chin pukep ko na tampi nan van chimmi khan a kan tuahter caan Laitlang kan si Lai vawlei te kan ngei hlan kan pipu chan hi Laitlang te khuasa mi kan si. Hi kan Laitlang te an ra riangmang i anmah nih duh paoh a kan tuahmi le atu ah hin kan lung a dongh a si ah khan cun a kan tuahto dan vialte hi zeitindah kan kan tuah lai Laitlang hi kan chuahtak dih kun lai dothlennak hi kan lung a dong sehlaw Laitlang kan chuahtak dih ahcun khika dah kan um hlei lai umnak kan ngei hlei lo Laitlang kan chuahtak dih khawh fawn ṭung lo ahcun Laitlang hi kan um hala kan um cu an duh paoh kha kan tuah ko lai sal bantuk ah kan ṭhithruai ṭhan ko lai an duh paoh kha kan tuah ko lai mi ta zong an duh paoh ah kan tuah ko cu kan zeizong kan sining vialte ka van chim bang an khen pakhat hin right kan ngeihmi te vawlei cung cu khika paoh an upat tuk an upat piak tuk a si vawlei cung ram tampi kan rel cun minung right hi upat piak tuk a si mah le kan ni Kawlram cun zeihmanh right kan ngei lo mah mah leng kan duh paoh kan tuahmi mah kha maw mah kha maw kan inn ko lai i kan doh lo ma kan zam lai timi kha van chim lengmang mi ka si. I mah ca cun thi uknak chung i um ṭhan hnga ding hi ti bantuk ahcun a ra laimi kan techin fapa zong nih thi uknak tang an van um hnga ding le mah vialte khi ruah khawh kha a si lo. Mah ca cun hi caan tiang ah hin zeiti si zong ah kannih hi a thuṭham i a pumpemi kan si caah hin tam bik a harnak dothlennak ahcun a taktak i um ti nunnak thap ah rianṭuan thuṭha te a har bik a si ko lai tiah ka ruah. Mah caah cun a ti si zong hi lungdong awk a ṭha ti lo tiah ramtang i rian kan ṭuan pah hin kan mipi zong kan mipi zong kan kan chim peng a pangmi si. van tuah dan ṭha lo ti zong kan tang rua hna usih kan nih nih tin kan bei lai nan nih nih tiin kan mipi zong kha tiin ti zei kan ti lai zarh fatin te le tiin kan mipi he biaruahnak van ngeihmi zong kha a si. I mah caah cun hi lungdongh awk kan ṭha lo. Cun kan ti bang kan dohthlennak chungah hin mipi dohthlennak kan ti mipi thazaang peknak thawng mipi nih rak dirkamhnak thawng ralkap bantuk kum nga chung zong minung tampi nih nunnak an pek cang. Ahcun kan rianṭuan hawi kanmah hmunkhat te a um ti kal timi hi rian hi a dikmi a si. Cun kannih cu kan thi lan lo hi rian hi kan tei lai lo kan doh lai timi biakam seh kan hawile vialte zong nih nunnak kan liamtak cangmi zong an um. Kum a tlamtling ti lomi zong tampi an um. Mah le hna he rian kan rak ṭuanṭi hna. Mah kha mipi ralkap nih hin te biakamnak an tuah kan ti ko mipi cherhchan kan ti ko mipi bochan kan ko ah zei kan ti lai biakamnak zong kan rak tuah i mipi bochan bu bak in kan nunnak pakhat te te ah hin mipi ca bak ah kan zapi kan Chin mipi zapi zalonnak a ca ti ko hi rian hi kan rak ṭuanmi si i pumpak nih pakhat nawn lo mah ka si man tuk i rian ṭuan timi kan hawile nih a kan liam tak zong tiah khan bia kan rak i kam timi kan mitthlam ah cuangmi caan ah hin annih nih an nunnak an pek cang cun an kuh ke an pek tiah hin na ka bia rak kam rak kam timi kan si kan kapkhat lei ah kan rianṭuan hawi ti sapho zong kan duh lo cun kan mipi ti sapho zong kan duh lo cun kanmah lila kan techin fapar i hi uknak ṭhalo mi tang i nganfak tuk i an um hnga dingmi zong kha kan duh lo. Mah caah cun mi caan dothlennak zong hi kan tuahmi si i mi caan dothlennak kum nga kum nga chung kan tuahnak chung tampi ti thil a thlangmi zong a um i a theipar zong hi a um hrimhrim lai timi zong zumhnak kan ngei. Cu theipar cu kanmah pumpak ca theipar kha si loin kan tei tikah cun hmailei kan ram ca siseh kan techin fapa ca siseh ti a theipar hi a um lai i kan rak dohmi te pumpak cu zalonnak kan timi te kan te hi hmailei ah cun theipar a um hrimhrim ko lai. Mi rian hi thil ṭha a si ko caah pehzulh peng lai ti kanmah nih te pakhat ruangah kan ton khawh lo hmanh ah te a ṭuan tu um peng lai timi zong hi zumhnak kan ngei. Mah caah cun hi caan tiang hin ti harsatnak tampi lakah khin ti lungdong lo tu ni caan tiang teimak in ti hi dothlennak in kan ṭuanmi a si. I mah caah cun ahohmanh hi kan aw kan kanmah a cung ti kan lungdong lo tein kan ṭuan ve bantukin ahohmanh Chin mipi dihlak zong hi kan lung a dong sual lai timi te hi kan thinphan pengmi a si. Dothlennak timi cu mipi nih hnu kan chit cang ahcun mah khakha zei kan ti lai a ngah lomi si. Mah caah cun i lungdong lo tein a dang cung ho cio paoh kha lungdongh lo ding zong kha van sawm chih kan duh hna si. Kan lungdong hlah ko seh. Kan lungdongh lo i kan ṭanrual ko si ahcun tei ko lai. Dothlennak zong caan a van sau lai ti a zei kan zei paoh kha ningcang tein kha lungrualnak kan van ser khawh si ahcun kan lung cumang kan lung a rual kan lung a dongh lo si kan dothlennak kan sa rau ding kha a si bak lo. Mah khi caan tiang kan doh ku ah hin kan i zuam pengmi cu lungrualnak le lungdongh lo ding zapi kan ṭanrual tinak kha ni caan tiang zong kalpi chihmi a si ti zong ka ti van chim chih duh i kan lungdong hna hlah seh. Ni caan tiang kan lungdonghnak lo a ruang zong tunai ka van chimmi a si timi te khi te nan leh khawhmi sau ngai te nan leh te ka lawm. Siseh, siseh, voi kha atu cu voi siseh. Atu he ralkap an khawmh ning hna, nan tlaih ning hna, mino nan lak ning hna vun zoh tikah hin hiti hin mipi nih vun cuanh cio tikah zeidah cang hnga tiah hin atu ah Hakha ralkap zahnih 50 ka thlah lai i a sui ah ka ser lai i mino ka khawmh dih hna lai i cucun khuatelei he ka duah dih hna lai i CDF CSNA siseh hi hna pawl tu hi mawhchiat dih hna selaw mipi hin lungrawk dih seh timi an i tinh mi cu si ko timi kha Kawl cozah Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih an i tinhmi cunglei an i tinhmi cu makha si ti thawng kha mun theih tikah khan mihi Hakha chungah hin cozah cu ser taktak hna seh law ralkap cu khawm hna seh law nan kham kho hna lai maw? Cun tah mipi hi nanmah le an ṭang lai maw? Cun zei ruang dah nan kham khawh hna lai, zei ruang dah nan kham khawh hna lai lo timi kha nangmah na hmuh ning le na ruah ning vun peh ṭhan lawlaw ko kan i lawm. Siseh ti ka lawm ma kha a zei kan ti lai si ruahnak ti deuh khi ma si ta khin te ma ka si tunai ah khin a van chim bantuk in khin atu zong cu ma ka si cozah van ser i mino van khawmh i ma kha van tuah kha a timhmi si ko mah caah cun mah hi a tuah hlan ah hin kha mino zong hi kha khuachung zong hin him zei lo hi mah ca cun kan sin ṭuan ṭha te nak duh ti law mah hin zei kan ti lai nan luh kan sin lai mino zong ṭha tein nan luh dih si ahcun nan a tuah thil a tuahmi duhmi zong kha ṭha te kan kam khawh lai kan tuah khawh lai lo timi zong kha ṭha te kan ti kan nan timi hna kha si. I co cozah hi cu ka ser lai atu tu cu tuni tuni zong ahcun tampi ti meeting zong nan tu lai thil sining he tampi a van thleng kho ham ti cozah tu tak te van ser federal cu van dih cang i cozah lawng kha a van tang cang mi khi si. Mah ka si mah a van ser khawh ah khan cun cozah cu amah nih thimnak a tuah hnu cu cozah cu hei ser lai cu mu. Sihmanhsehlaw kan nih khan cu a ser khawhnak lo ding kha doh ding cu kan rian bak kha si. Doh ding kan rian a si. Mah kha a kham khawh cozah a ser khawhnak hnga lo kha hmanhawh le mah kha cozah a ser khawhnak hnga lo kha tuah ding khi kanmah zong kan i zuammi a si i zakhat zakhat kan tuah kho lai lo ma tuah kho lai lo ti cu kan zapi kha kan van ṭanṭi a hau ṭhan ko hnga kan ti bang mino tunai zong kha voi ka biahram zong ka van chim cang mah caah cun kha cozah an van ser khawh tak cun thil sining tampi in van thlen lai ding annih khuachung te hna mino tampi kan um khuate le cun mino hi kan tlawm khuachung hna mino tampi a um rih hi kha annih zong atu lio caan ṭha a si hi caan ṭha um te lo ti a si ahcun tu CDF le tu myo hai ralkap tang um cu kha aa lo lo hi mah cu cun caan ṭha um lio hin khan anmah lungtho te man i pe u tiah ti zong ah khan kan van timi khi si i kan kan van tuahmi si tiah khan mah caah cun i amah i cozah ti minung a planning vialte a tuah khawh nak hnga lo ding tu cu kham ding kha kan rian a si i i kan ṭan ti ko cu kan kham zong kan kham khawh ko lai timi zong kha van chim ka duhmi si. Mah leng cun kan van let kho lo dah ka lawm. Siseh siseh atu cozah thar lai Hakha a kai mi hna hi Kawllian khi CB chung CB chung in a rak rami si ti si thawngpang theihnak ah. Cun Tedim hna pahnih zong kha ZRA chung bak an si ti si. Eh, khi khi nan zoh sawsawh ko hna lai maw? Cun tah thah tah nan that hna lai maw? Nan tlai hna lai maw timi kha anmah zong nih cun rak thei ko hna seh law. Mah kha chim awk ṭhat si lo vun chim law, chim awk ṭhat lo si la a poi lem lo. Mah kha nanmah nih nan tinh nan tinhmi hna nan i tinh ning. Siseh ka lawm atu cu atu kan dohmi hi zei kan ti lai hi uknak ṭhalopi bak kan doh i hi kan doh lai uknak ṭhalopi ah hin hi myo lai kuttang in hohmanh rian ṭuan hlah timi zong ah kum fatin te khi thawngthanhnak le te zei kan ti mipi sinah theihternak kan tuah peng. A ruang cu Min Aung Hlaing cozah kan duh te hi Sikawngsi cozah hi kan dohmi si ma ca cun Sikawngsi cozah hi rian ṭuan hlah Sikawngsi cozah rian nan ṭuan si ahcun kan ral nan si. Tulio cun ral ral cu kan theih ko timi zong ral ral cu kha timi ka tha tein thawngthanhnak zong kha kan van tuah dihmi kha si i annih cu kan ral bak an si ko. Annih cu anmah ralhrang khan i dannak um lo i ralhrang cu kan ral cu i tuk i doh kha thah kha si i mah ca cun anmah zong hi te man tu ralhrang khan tu ralhrang kan hmuh ning aa khat bak an si i ralhrang kan tuah hna ning in khin an si ko lai timi zong kha ti zong ka van leh chih kan duhmi si law hin a tling ko lo ma man khan. Tling, tling ngai ko, tling ngai ko. Eh, atu he an hal ciami zong khan a rak i tel ko lai natein tlaihmi chungah khan Hakha hrawnghrang van tlaihmi hna kha 90 100 kar an si ti kha si ko. Mah hna chungah khan uh, a mit khua hmu lo mit hman lo khua hmu lomi zong nih tel le mah hna pawl kha kum 15 hrawng lawng hlang kha an si. Mah cu an i kalpi ve ko hna i nawl khawh zong an si ti lo ti si. Mah a mit khua hmu ha lomi kum 15 hrawnghrang cu rawlchuangtu man an hman hna lai maw, nan kirter te hna lai maw, tinran cu man kai ve ko lai. Mithim deuh man si lai zeitindah timi kha na theih tawk nangmah nih nu le pa zong nan theih ve nak hnga vun kan share ṭhan kan i lawm. Se ka lawm tunai zong khin zong khin ti pu Krishna ka van ka hal cang e i voi a kan ti bang atu kha phung ṭha tein a chuahmi kha ṭha te zong in khin ti online zong ah voi in ṭha tein khan thawng van thanh zong kha si i kan rak hmuh cio ko lai dah. Zei bantuk zei bantuk timi zong ka ti. Te bang atu khi simu mu tha man ya timi amin cu ka ga cun hei theih cia ko ma ka han kum he na chikate ne atu na Computer kha aw thang sasai lo ee. Online rak ngaimi hna kha biatak tein aw an thei lo thang deuh in holh khawh si mam kha. Zei keimah tu thang deuh holh khawh ka van i zuam lai. A van fiang ma ko. Ah, a fiang deuh cang, fiang deuh cang. Seh, ka lawm ti tunai kha mah zong kha kan i nan kan tunai zong kha van ka hal i leh zong ka van leh cang te ka van bei rih ko lai tu kan theih bang mai tu i ti si zong ah ralkap thazaang hi ṭhawn kan van herh. Mah caah cun mino hi tam deuh kha ramleng le ti zam le ve si khan ti si zong ah mi Chinland chung ummi leng ah khan te dangdang zong kha van ve si si khawh chung ralkap thazaang kha van ṭhawnter ve kha van timh i ruang cu kha Chinland ram chung i ralkap ralhrang vialte kha tuan ah van dawi khawhnak dingah ralkap thazaang kha van chap i ti tuan ah hin hi Chinland chung ralkap vialte dawi khawhnak ding ca ti hin simuṭha upadi zong kha van chiah a si. Kan thei bang simuṭha upadi timi cu a kal ding kan hei theih ko em. Atu kum rikhiah ni cu kum 16 in 35 tiang khat cu ho paoh pa paohpaoh ti khat dang kha cun pa paohpaoh kha ralkap an luh dih salai timi kha ukma upadi chung khan a van i telmi khi si. Mah kha si cun mah kan mah kan upadi chungah kan kha kan van timi cu kha tha tein ca kan van tel ko maw pum tlamtling lo deuhmi ti le man bantuk bantuk timi kha tha tein kan van timi khi si ko kan ti bang atu khi cu Ira maximum time mani ah khan a yan tat timi le full time ti khin um e. Kan ti bang atu na van chimmi a yan tat timi cu inn ah num ko lai herh tik poah ah khan a ummi kan si lai i full time timi tu khi cu a chingpi in khin ti a um ding kha an si hnga. A yan tat rizak pawl tu khi cu a zei kan ti lai. Kan ti bang hohmanh khi lut ti kan um ti lo. Maximum time mani ah khan cun kum 16 in 35 ka cu inn um mi zong a paoh kha ralkap kan si dih cang ko. Ralkap kan si dih cang ko i mah kha herh tik poah ah khan atu cu mah upadi a nun chung khu cu herh tik poah khan yau i kap ding kha tuan ta cu si ko sihmanhsehlaw na kan ti bang full time um ding le rizak um ding tu cu a dam lo deuh mi kan ti le tu i kum a tlamtling deuh lo timi khi cu rizak pawl tu khi cu ani cu tin tan thlakhat khi pek i mah an khin a bantuk a dam deuh deuh mi le vei pawl kha an i cu tin tak thlakhat pek an khin an umnak te kha an um ṭhan ko lai kan ram nih a kan herh cang ti hnu tu ah khan van auh te pawl kha anmah le an ti khawh tawk te kan ram rian kha an ṭuan te hnga. Cun full time tu a ngan dam ko mi vei tu cu full time si lai. Mah full time tu cu tintan thla thum tha tein thla thum tiah tha te khan tintan kha tling tein khin kai i mah in khin full time a um i ni cu chinghi kha a chingpi ram rian ah khan a ṭuantu ding an si hnga. Mah kha si. Kan ti bang tu biatak timi man i tlaih si kan nawl hna zong an duh cio cu um men lai sihmanhsehlaw bantuk cu matin khin tu van tlaih si khi minung cu man i tlaih tiah khan a dam ko bu zong cu ka dam lo ti kha van tam ngai khi sin ti khi van tam ti kha mah ka cun ti kha na ka van chim bantuk ayan na full time um ko bantuk cu anmah nih an zoh hna lai i kan vo ngeitu nih khin van zoh van zoh van zoh an khi minung ah hram hram khi si lai lo i tunai ka chimmi khan te tam deuh cu ah mi cu si kho lo dam lo mi si nia mi cu a chungkhar lei zongah man tuk deuh si ti bantuk cu cu an nih cu cu zei kan ti lai ti khin tintan thong thla thong pa kan ti ayan ti ai khan an umnak te an um than ko lai i hmailei ah herh sia cun herh a ram i herh ning te an ti ko tawk te ka ti te lai i herh lo sia kha cun ayan te kan um ko hnga i man tu te in khin kan thleidan mi le thil van tuah mi um ko timi ti cu te kan dih kan duh mi si pe ma kan dih mi kha a tling hnga ma dik. Tling ko, tling ko. Eh, atu he khuachung ah hin mino hi ralkap nih tlaihkhih hi um pah lengmang cun atu hoi hna cu tlaihkhih sawsawh lawng si loin thilak te hna an va hrem hna an va ṭhuat hna tiang kha kha kan tong cang i Hakha khi dum siseh law kan lo chungah thahau um ahcun phawi dih, sam dih, hrawh dih, hling, belh a khoh zongah phawi dih, sam dih kha hau ko. Cucaah cun Kawl ralhrang a rak kaimi hna khi zahnih an va si pek, zathum an si pek, zakhat an va si pek. Laimi ca cun belh bantuk, thahau bantuk, thlawh dih ding, hrawh dih ding tu khin si. Atu khi kanmah nih thlawh lo, hrawh lo in anmah tu nih an kan duah. Thilak hna in thahau nih ngakchia phar dihlak a duah bantuk phun khin an kan tuah cang i mah khi khi nan zoh sawsawh ko hna lai maw silole nan tlaihmi hna khi tah a hlan bantuk in mah ti khin nan zoh sawsawh ko hna lai nan hrem hna lai maw Cun tah zeiti deuh in dah atu khi palek le ralkap khi an uniform lawng a dang i palek zong khi ralkap in si ko le ve ralkap nih palek uniform nan va hruk sawsawh kha si lai te kanmah nih cun kan hei ruah ko hna i khi hna pawl khi tah khi man an zoh sawsawh ko hna lai si lo le zeitin dah tuah nan i tinhmi hna anmah zong nih rak thei ko hna seh law mah te kha van kan chim ṭhan law. Siseh ka lawm siseh kan i kanmah zong ti vai ah hin biatak tein kan cawn pengmi cu IHL kan ti ti International Human Human Law ti mah dik ti mah ti kan kal ti si kan si ti si zong ah anmah bantuk ralhrang bantuk kan si lo caah hin kannih cu zei kan ti lai ma kha international RHL ti si human law timi tein kan le cun cu mah Geneva call te mah ning tein kan cu kan ralkap chung kan te kan training i pek le bai kan si kan cu ma ka si i situng pa dangdang an si zong kan ti ve an si zong kan kan mi kha tam deuh cu mah phung ning te khin rian a ṭuanmi kan si i ti mah kong tu kan cun mah a dot tein khin mah kha upadi kan ngei ko upadi ning tein khin mah te Christmas year in khin kanmah sikhung zong khin tlaihmi a dang situng pa ve an si zong ah kanmah ning tein khin tawlrel ve an si ti kanmah kan lo ning te tu khin kan ni kan tlaihmi hna si zong ah a vai si zong ah mah ti deuh tu kan van tawlrel hna timi ti kha kan van lehmi si ko seh ni caan tiang khan cun fa dak ti kan i tlaihmi si a ruang cu hi dothlennak hi mati khin ti uithar ar thai thah lengmang ahcun minung hi ti hmanh ah khan daihnak um khawh lo ca mah cun kan cu kan ding ti a puitling mi te ralkap kan si kan nih cu ti tingtep tha te kal mi kan si cun i kan nih cu vaya hi uk uknak pi a ṭhalo pi kan nih smith pi system pi a doh mi si ko ca hin bantuk ke ralhrang hna voi hna kan tlaih mi hna voi um kun cu kan mah kan cu hi pawl khi phung ning te kal mi kan sa law ning te kan ti kan mah le Cinema Convention timi ah HL timi kan ti kan i tlaih mi hna ve tiin kan ti ma tiin kan kan tawlrel hna i timi cun tlaih mi le zong kan chiah hna kan tawlrel hna timi cu kan nan leh khomi selaw tutiang kan cun zeitin zeitin timi kha kan ceih mi um lo ca kan ti ana kan kalnak chia tu kan cun zeitin kan kan kal i hmailei zong hin zeitin dah kan kal lai timi cu ti kan thei ti lo i hlan te khan cun ti hei kan kal ko timi ti kha nan leh khomi si ka lawm. Siseh, siseh, kan in halmi paoh na kan leh i lunglawmhnak tampi kan ngei. Mipi zong nih ralbawi nih an chimmi hi Laitlang a cang taktakmi cu si. Media i ca va rel ṭukṭak le a ramleng i macu makha si rua te kan i ceihmi nak sa khan amah nih an chimmi hi a taktak si timi zong kha chim kan duh i Christine kha hal na duhmi chim duhmi nangmah sinah cang van in pek ta lai kan i lawm. Hal duhmi tiah tiin cun kei cu ka ngei ti lo. Ka lawm Pu Henry. Atu mipi pawl a kan zohtu tu tiang te nan kan zoh i kan i lawm. Tunai ka vun chim cang bantuk in khan kei hi cu zei dangdang kong lei ka vun chim lai lo. Za le 75 bak nih nan kan zoh i update awk pakhat he lawng bak tuzan he minung pakhat he lawng kan kiar ding a si. Nan ruah khawh ko ma? Atu bantuk in kan miphun kan ram an dirkamh a dirkamhmi kan nau le kan fale kan ṭa le an um lakah kut a samhmi pakhat te hna lawng zan khat ah pakhat te hna lawng ning kan ṭinter hi cu tlawmpal te cu kan mawh ko hna pa in mah caah cun nan kut vun samh rih ko u. Zei kan ti hnga, zei ruang ah ti ahcun Laitlang ah atu lio ah atu an chim bantuk in kan zapi tein Hmunkhat ah kan ṭan dih ko a si si ahcun kan tei lonak ding a lam hi a um lo tiah a ti ko kha a phichuak cu. Kan zapi tein kan kutsamh cio usih, kan ruahnak chuah cio usih, thla i campiak usih. Zeizong vialte hi Pathian kut ah a um dih i teinak hi kanmah ta a si ko. Asinain tein atu ahcun kehlei orhlei a ṭhen in kan i ṭhen cu. Kan kut pahnih hi aa bengh lo ahcun kut bengh thawng kan thei kho lo i atu cu a ṭhen in kan i ṭhen i i ṭhen loin kan zapi tein ṭangṭi hna usih. Atunai ka hin kan ralbawi nih chim bantukin kan zapi te kan ṭan ahcun caan rau lo te ah kan vun tei khawh dingmi thil kha si ko caah khan ahohmanh lungdong loin mipi zong nih tha rak kan pe u. Kan nau le kan ṭa le kan fale hi bantuk in ramtang an um lio ah thazaang chuah hna usih tiah ti kha kei nih tuzaan ah ka donghnak ah ka vun chim khawhmi siseh law tampi ka lawm Pu Henry. Siseh, Pukep nangmah na siaherhmi Pukep sin ah cang vun pek lai kan i lawm. Si. Siaherhmi pakhat te chim ka duhmi cu ralkap lei thazaang pek pah zong ka vun duh i ka hin CDF kan fanau le vialte zong thazaang pek pah ka vun duhmi te cu zeikhom paoh a si ah hi dothlennak hi kan i timh i kan zapi tein A fawinak cun Laitlang i ummi, ramchung lei ummi nih cun kan zapi tein kan rak i tinhmi a si. Cucaah hi kan ram dothlennak ahhin lungdong hrimhrim in kan um lo nakhnga hi thazaang pek kan duhmi hna si. Nan ruah ciami te a si ko natein nunnak a kan liamtakmi kut le ke in intuarnak tampi mithmai le zeizong vialte in intuarnak tampi kan ngei cang. I mipi zong nih mihi fiang tein nan i thianh hau. Nihin ni ah kan ralkap nih hin ngawl dih hna sehlaw hi kan dothlennak hi kut le ke tlamtling lomi khi va hmu te hna usih law nunnak a kan liamtakmi cu an thlan lunglawng kan hmuh cang lai i asinain a kutke tlamtling lomi a chambaumi minung tampi an um tikah hi vialte hi kan va hmuh te tik hna ah khin zeitindah kan thinlung hi a um te lai ti zong hi tampi khi khua ka ruahmi si. Nihin ni ah tei lo ding in kha kan tei ti lai lo tiah ngawl dih sehlaw ralkap nih a kan hremmi lawng kha ka tuak lo ma kha cu. Kha cu tuak awk tuak zong khi a hau lomi si a si lai dingmi cu a si simi cu si ko e. Asinain ka tuakmi cu kut ke tlamtling lomi vialte pum chambau i a ummi vialte hmai hi kan khap hnga ma timi hi khua ka ruahmi si. An hmai hi kan hmu ngam hna lai maw? An hmaika hin bia kan chim ngam lai maw timi hi keimah le keimah hi khuaisen kaa hal pengmi si. I cucaah kei hi support team menmen te ka si nain zeitik hmanh ah ka lungdong bal lo, ka lungthawng peng. CDF bawmhnak ding caah hin ka tuah khawhmi zei rian dah um lai timi hi ka ruat peng. Asinain kanmah nawl in thil tuah awk a ṭhat lo caah hin thil tampi hi tuah khawh ding khi a um ko nain kanmah nawl in tuah awk a ṭhat lo caah hi thil hi kan tuah lomi si. I nihin ni ah hi dothlennak support team te hin aa ngol khomi dirhmun zong kan si. A ruang cu a hi bantuk thazaang chuah sasai lo hin cun ai puan hruak ahcun i ngol ding khi a si ko. Zei ruangah zei hi hi rian lak le khai lak cio ah kan rian le kan khai lam a kan chuh tiah i ngol khi a fawi te. Asinain zei ruang ah dah keimah zong hi ka lungdongh lo? Cun zeidah ka ruah bik ti ahcun support team kum thum kum li kan ṭuan cang tikah a kutke tlamtling lomi minung tampi zong kan pum chambau tampi kan hmuh hna. I hihi vun ngol tak ning law hna ning law hmailei nikhat nikhat ah phungthluk nih an ngeihmi cu rul le minung ton lo awk ṭha lo ti si. Cucaah nikhat nikhat ah i tong te u si law mah hna hmai hi ka khap hna hnga ma timi hi keimah le keimah question ka hal pengmi si. Mah hna hmai hi ka zoh ngam hna lai maw? An sin ah hin tah bia ka chim ngam lai maw timi hi fak pin ka ruahmi si. Cucaah ramchung ramleng kan ralkap zong siseh, support team zong siseh, ralkap thazaang chiatnak tu he kan chim lo i ralkap thazaang thawnnak ding tu he kan tuaktan bik he kan rian si ti he kei ka hmuh ning si caah nihin ni ah hin hiti hin manh le manh lo ti cun atu tlang au caan hoi hna i cu ṭhalpi cun kaa manh bak lo. Kei ka duhmi cu Henry nih theih dih. Asinain kei cu ka duhmi te hmanh hi tampi cheu thum ah cheu hnih ka kal dah bak i cheu khat te lawng khi ka zulhmi si. A ruang cu hika tlang aunak te hi CDF Hakha an thaithawh zing khat te tal ei nak zing khat te tal chuak lai maw? An keden hmaw ca tuah khat te tal a chuak lai maw? An pakhat khat tal an caah ṭhathnemnak chuak lai maw timi lungput bak he hika hin luling in ka ṭhutnak si. Zerhkhat chung zong ah ṭhut siselaw ka ṭhu lai ti hi kaa tim. A ruang cu ka tuah khawhmi CDF ka support mi hna ah ka tuah khawhmi thil a si. A dang cu kanmah nawl in tuah khawh awk a har ngaingai. Hi cu zerhkhat chung ṭhut si ahcun ka ṭhu kho timi khi kei ka lungput bik si. Cucaah tuzan zongah ka chim duh bikmi cu zei a si ti ahcun CDF Hakha zong kan lungdong hlah seh ralkap. I sernak zong ah khan mipi kha an mithmai zoh tuk ding si lo ral tei kan duh hi kei cu ka ruah bakmi si. Ka cu biatak bak si. Asinain mipi sinah bia kan chim dingmi cu Zeidah si ti ahcun kha mipi dothlennak si i kan zapi tein kan ṭan hau. Ralkap kan i sersiam hau. Meithal zeizong vialte kan i sersiam hau hi a rauh hlan tu ah tei i zuam hau sih timi hi cathanh ṭha tein chuah peng ding i cu i ralkap ah rak lut tu tiah sawm peng i an duh lo ahcun cucu ralkap nanmah nawl si ko ti hi kei ka hmuh ning si. Zei ruangah nanmah caah nan ṭuan lo, pumpak caah rianṭuanmi pakhat hmanh nan um ve lo tikah mipi ramrian bak ah a ṭuanmi nan si ve ko caah ramrian ahcun ramrian nih a herh ning in ṭuanvo kan lak cu a hau ve ti hi kei ka lungput bak si ko. Cu. Asinain nihin ni dirhmun lio caan ah hin cun naingai zi tuah chan a si lo ti hi kei chim ka duhmi si. Naingai zi tuah chan bak a si lo tu lio caan hi cu. Naingai zi in kal usilaw atu kan ram dothlennak hi hi hnu kum 30 kan rau lai. Ka chim ngam bak. Atu cu ṭawhlai yi biatak tein ṭawhlai yi bak in kan kal hau ti hi kei ka lungput si. Kan ralkap pawl zong nih nan lungput a si ma zeidik ka thei ve lo. I ṭawhlai yi bak in kan kal i mipi zapi tein ṭawhlai yi bak i kan kal a si ahcun cucu kan tei bak lai ti hi kei cu ka zumhmi bak si ko. Kaa ruahchanmi. Cun nihin ni ah kan ralkap vialte zong upatnak kan pek bak hna. A lunghmun bakmi minung tampi nan um i nan lungdong bak hlah u. Hmaitu kan fon khawhnak ding ah hin ramchung ramleng hi biatak tein tlang rak kan tlak u. Hmai kan fon khawhnak ding ah hin. Nanmah hmual le ka hi a biapi bik si. Kannih nih cun vui zakhat kan chimmi le nanmah nih vui hnih nan chimmi ah khin nanmah vui hnih nan chimmi khi hmual a ngei deuhmi a lo. Cucaah hi bantuk chimrel zong hi i sum tuk ding zong si lo. Nihin ni ahcun mi toidor tuk caan zong a si rua lo tiah ka ruah. Ṭawlhai hi lio hin cun mi toi ah i dor tuk chan zong hi a si rua lo tiah ka ruah. Nan herhmi phaisa man ah bia thongkhat nan herh zong ah thongkhat thaw u ti hi chan hi si ko rua ti hi kei ka lungput bak si. Thong hnih nan herh man ah bia thong hnih thaw u hi meithal cawk kan duh. Nan ni khua nih meithal zun nga caw u. Nan ni sang nih meithal zun hra caw u. Timi zong hi kan i thiah hin a ṭha ko rua lai ti hi ka ruat dih cang. Manabia, nannih khua nih nan tlawm deuh caah meithal zun nga caw u. Annih khua hi an tam deuh caah zun hra caw hna seh. Timi zong hi i thiah hin kei cu a ṭha rua ti hi kei ka lungput bak si. Zei ruangah ṭawlhai hi kan tuah vevek cu kan tei bak hau ti hi kei ka lungput bak si. Maka kha tuzan caan ah hin chim ka duh bakmi si. Cun kan ngawl ahcun ka chim cang khah. A kutke tlamtling lomi, nunnak pemi thlanlung kan zoh ngam lai maw? Cun tah a kutke tlamtling lomi hna sinah bia kan chim ngam lai maw? An hmaika tak kan i chok ngam lai maw? Mi, mipi vialte nih fakpin khua kan ruah hau. Mah hihi kan ruah cio bak hau. A fawinak cun Kanmah te pawl hmanh nih hi bantuk khua kan ruah hin cun kanmah nak mifim tampi nan um ko tikah hihi khua hi cu nan ruat cio lai ti hi ka zumh bak ko. Cucaah cun i bawmh i ṭan luaimai i biatak tein hi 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 ṭawhlan hi hi kan tei bak hau ti hi chim ka duhmi si. Cun kan ralkap sin zongah forhfial chim ka duhmi pakhat cu ṭawhlai hi chan bak ahhin nai ngai hi tam tuk tuah ding si lo. Ti cu. Nai ngai zin kan kal dih ahcun ṭawhlai hi hi a tlau. Mak cu a tlau bak. Timhtuahnak lawng te ngeih i thil pakhat hmanh tuah lo ahcun cucu lih bak si. Mipi lungthin thawhnak zong si lo. Meeting pakhat tuah i tuah colh. He cu makha ka duhmi si. Meeting phun phun zong tuah i a tor la cheng tuah i pakhat hmanh tuah lo khi kei ka kalpi phunmi zong si lo. Manavia meeting vui khat ah agenda pahnih chuah i makha zulh colh i tuah colh tuan colh makha kha a dih i tu in meeting dang kha tuah ṭhan. Kei cu mati khin ka kalpi ning si. Mah bantuk khi kei ka uar ning zong si. Cun hma zong kal mah bantuk khi a dih colh i rian kha a phun phun chuahpi i tuahmi pakhat hmanh um fawn ṭung lo i khi bantuk khi cu i hlen si mah le mah. Mah bantuk khi kei ka kalpi bakmi si lo ti hi chim ka duh bakmi si. Cucaah cun kei cu Tawhlai chan bak lio bak a si i kan thisen bak a chuah lio, kan nunnak kan pek lio, kan hacang kan i rial lio, sifah harnak vialte kan in lio caan bak hin biatak tein thazaang tu chuah hna usih ti hi chim ka duh bak. Cun phaisa thawh ah cu e khai ba ngia an thawh duh lo cun nan nih sang meithal zun nga chuahpi u. Mah tikah nan nih sang meithal zun nga chuahpi u. Kan i ti bak ding si ko ti hi kei ka lungput bak si ko. Kei cu ema ah hin kan ral hi kan tei ko lai ti hi Pathian thawng in ka zumh bak mi si. Mah te kha kan ralkap sin le ka hin mipi sinah vun chim ka duh mi si. Anu ni tein minung cu sorry si kawl holh ka vun i hlan sual le toidor tein kan kal lengmang cang i kum nga cu ah kan tlamtlinh lomi thil vialte kha a lang dih. Cucaah cun nihin ni ah cun toidor tuk lio toi i dor tuk caan zong hi a si ti rua lo ti hi kei cu ka lungput bak si. I cucaah mah te kha vun chim ka duhmi si. Kan bia fak deuh ma fak deuh lo ti cu cu ram dothlennak tei ka duh ruang a si i ka bia fah deuh a si sual zongah ram tei a duh ti kha fiang tein ka theihpi u ti kha chim ka duhmi si. Mipi vialte tei ka duh bak. Nunnak pemi vialte kutke a tlamtling lomi vialte an hmai ka khap hna lo. Hmante cucaah tei ka duh bak caah hihi thil hi mipi lungthin tal ah zeidah a caam kho ve hnga ma ti ruang ruah bak ah makha kha bia kha ka chimmi si. Siseh tampi ka lawm. Henry na sin ah caan ka vun pek ṭhan. Siseh, Cem Hmung timi Australia mi kha ralbawipa kha zakhat kuat ka duh na timi kha siabawi Bawi Lian Mang sin khan rak kua law mah cun amah tu nih rak kua chin te seh timi kha ka hin cah ka van in duh. Cun Hakha mino pathum an tlaihmi hna he pehtlai khan online zapi te chim awk ṭhat lo ca keimah nih ka theih ko e. Keimah tu kha vun ka hal te law thaizing ah nanmah lei zan pasarih hrawng ah rak hal te law kanmah hi thaizing zingka sarih nih ka rak chimh te lai timi kha ka zawn hin van in cah chih. Siseh, atu cu Salai Omega sinah kan kal ṭhan lai. Nangmah nih a donghnak biacah na duhmi vun chim law makhan tuzan cu mah bial cu Salai kan khar cang lai kan i lawm. Siseh, ni lawm kan zohtu ka tupi mipi nan dihlak cungah lungnak tampi kan ngei ti van chim ka duh cun kan lungdong hna la ko si dothlennak ram ṭhat lo lio hin harsatnak tampi kan ton ko lai sihmanhsehlaw ni kha cun mah harsatnak kan ton tikhin ni kha kan nam luatnak ca si te lai i cun dothlennak mipi dihlak sinah te bia van chim ka duhmi cu dothlennak hin kan har kan ti lio hin kan ka dothlennak le tuan kan i pekchanh ve. Hmailei hin kan dam a ṭha ti sehlaw kannih hi dothlennak hin zeitluk in dah kan i teltum timi te kanmah nih an theih te lai. Mah caah cun hi kan doh chungah hin hohmanh ti Laimi cu lawmte kan si. Ta cu ho hmanh kha rinh lo in khin kan zapi te kan i pekchanh a hau. Kan si khawhnak tu kan i dirkamh cio a hau timi kha mipi sin zong hin ti i ruah ding zong kan nan sawm hna i thepa kan zun tik zong ah khin ah kan zapi te me hi kan rak tuah timi kan zapi te hi dohthlennak kan ai tel tu zapi thazaang thawng kan dam te luatnak a hmu timi te kha an kan ti lai. A si khawhnak ma kan mipi sin kan cah duhmi si i kan ram chiatnak cu a luatter cun kan zapi te kan dam theipar that cu kan zapi thazaang thawng kan dam kan dam nih ṭha te lai ṭha te seh ti te kan cah duhmi si ba ko sela zapi zong na tampi ngai. Siseh, nan zapi te mung ṭha dih hna u. Chun ṭha mung ṭha dih hna law.